Siseh, caan ṭha caan sunglawi a kan hlantu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat in ko seh. Ruahnak leng in minung tam taktak atu hi nan van chuak kho kan i lawm. Nangmah ca zong a si, keimah ca zong a si. Kan ngaihmi hi midang ca a si lo, kanmah pumpak ca a si caah tuzing caan ah hika hmun a rak chuakmi vialte nan ca hrangah hlawknak a sinak lai zong atu thla kan van cam cang bantuk in hlawknak na hmuh hrimhrim lai, ka hmuh hrimhrim lai ti zong zumhnak ka nei. Kan siamah nu, kan pastor nu cung zongah tampi kan i lawm. Nizan khuamui chung in zing ni ceu dawh Bawipa nih damten a thawhter kan ca hrangah a kan pekmi ni sunglawi ah atu bantuk in cawnpiak kho ding in Bawipa nih caan ṭha a kan hlanh caah kan i lawm. Pathian a min thiang zong kan thangṭhat. Cun kan caan hman ding ning cu atu hi nazi cheu bak kan van kal cang. Pahra pahra in 11 le cheu tiang kan rit na tein tu hi nai cheu kan van kal cang caah khan a rannak deuh tu in khan ka chim khawh ka van zuam lai. Atu 11 le cheu in dinhnak minute 15 te kan nei te hna lai. Cu hnun kan van on ṭhan te la le nazi pakhat ma si kha, pakhat le cheu si kha, pakhat makhat tiang kha a si la le pakhat in pahnih karlak, pakhat in pakhat le cheu karlak kha rawl einak caan kha a si te lai timi kha thawng tlawmpal tein van thanh ta ka duh. Re a theimi vialte nan cungah kan i lawm. Din ei a kan tuah piaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Cun ka hin PowerPoint len zong siseh, cun kan mino vialte hna nan si zongah kan media nan cungah kan i lawm. Pathian nih atu bantuk in caan nan peknak vialte Bawipa nih nan ca hrangah nan herh ning in thluachuahnak in pe hna seh timi kha rang nawn tein ka van chim duh. Tampi kai lawm. Atu cu kan zapi tein kan pastor nu le Thiang Thlarau sawmnak ding ca kut bengh bun sawm hna usih. Tuchun ah a rak chuak khomi Khrih ah dawtmi ulenau nan dihlak cungah upatnak tampi ka nei. Kan mino nan rak chuak ngai, kan pale belte nan bau ngai. I pale hi rak kan telpi ve ula ṭha ngai hnga nain vei kan mino pawl nan cungah kan i lawm. Tutan nih i tim tuah tuah usih tiah ka rak i thimmi cu phungthluk bia dal 30 le dal khat a si lai. Hi chung ta hi kan zoh hna lai. Uh, nu kong a hlei in feminist theologian lakah pakhat a simi Elizabeth Suiza Furianza nih ca pakhat a ṭialmi cu Bread Not Stone timi cauk a si. Cu a cauk ahcun zeitindah a ti tiah cun nu nih kan paw khim seh tiah Baibal ca kan rak rel. Baibal hi kan lak a ti. Kan lak i rawl ca kan ei lai kan ti tikah changreu si loin caan tampi ah lung ah ai cang a ti. Lung a rak i cannak tampi a um a ti. Cucaah cun cu lung a si tawnmi kha ei khawh ding changreu tuah hi kan rian a si. Zumtu nang le kei kan rian a si. I cucaah a hlei in phungthluk bia dal 30 le dal khat hi minung tampi nih nu sirhsatnak, nu rian cu inn rian a si tinak caah ṭialmi a si tiah an hrial lengmang mi si. Nu kha cave chungah phundang an chim ahcun bawm chungah khumhmi nu hmanthlak a langhter tiah an ti caah an hrial lengmang mi le khattelei kam in pa nih siter an kan duhmi nu hmanthlak ṭialmi a si tiah an ruahmi kha a hri kan phoih hna lai. A si taktak maw? Si taktak lo dah? Zeidah nihin Laimi kan hrangah phungthluk bia 30 le dal khat hi inn chung i i hrennak ding Baibal cacang cu maw a si taktak, asiloah kan miphun a damnak ding caah hin hihi zeidah sullam si ti kha tutan ah hin a kaupi zoh loin bi tein kanmah Lai Lainu context in cute cu zoh ding in kan sawm hna. I Khrihfabu i rian kan ṭuannak tete ah hin nan hrangah a ṭha a ṭhami a um ve ahcun kan Khrihfabu a kan ṭhathnem ngai rua tiah ka ruahmi tete tlawmpal kan thawk hlan ah share kan duh hna. Minung nu kan i tuak ah hin zaruk hrawng kan um, nu lawng te nupi va a nei cangmi nu mu mi khi kan um i cun ha pawl cu. Zeitindah thlarau thazaang kan lak ve lai ti hi biatak tein kan ruat. Kan ruat i tukum in kan von tuahmi a kan ṭhathnem ngai ko rua ti ka ruahmi cu Genesis chung i ai ṭialmi nu hna kong kha a si khawh chung tein a tawinak tein ca in ka tuah i cucu kan fanu le mino tete minung pathum rian kan fial hna i anmah nih cun tuzan hi an rak nei ṭhan la thlakhat voikhat te khi Bible study kan nei. Bible study kan nei minung 40 minung 60 ti bantuk kha kan chuak i group pathum in kan i ṭhen. Bible study kan tuah tikah zeidah ṭhathnemnak a kan pek tiah cun keimah nih ka ṭial khawhmi cu outline taktak te khi si. Sihmanhsehlaw a chep pakhat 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 an von suinui tikah khan group pakhat minung pakul hrawng nih 15 hrawng nih an von suinui tikah cun point pathum hrawng hrang langhtermi Bible ca khi point 15 hrawng he kan ṭin. Cucu kan nunnak ah hlawknak ngaingai a kan pek tiah ka ruah. Cun a pahnihnak ah nikum in khan Zarhteni thla kan cam poah ah hin thlacam sawsawh lawng si loin vei lo si zapi Bible kan relmi khi Khrihfabu pi kan relmi khi Biathlam cauk kan phan. Biathlam cauk kha an lungfian khawh ve lo tuk tikah kan von rel i hi zawn hi zeidah ti duhmi si timi haltu tete kha an hong tam ngai. An hong tam ngai tikah a zeiti si zongah nu bu Bible study Biathlam cauk hi zarhteni thlacam ni paoh ah hin kan tuah lai tiah kan i tim ṭhan i duhsa tete in kan cawng atu kan dih dengmang. Pakul kan phan cang a ngan pakul. Cucu nih cun hlan lio i biathlam a rak ṭihmi pawl biathlam hi caan donghnak kong ser caan donghnak kong Pathian dantatnak a ra lai dingmi chimnak cauk si ti a rak ruatmi pawl nunnak ah tampi hirhazannak khi ka hmuh. Cucu te cu thlarau lei ah kan ṭhancho khawhnak hnga ding caah khi kan Khrihfabu kan tuahmi kha nan hrangah a ṭhahnem ve lai ti nan ruah si ahcun rak i zuam ve hnik ulaw ti khi ka sian nan herh ngai. Cun nu kha kan ṭhathnem tikah nu hi group pahnih in kan i ṭhen i va a nei kami bak khin junior tiah kan ti hna i nubu junior tiah cu hna pawl zong cu small sub committee pakhat in kan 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 dir i hla te zong an remh action te hna zong an kan piah piak Bible action te hna kan hnu zarh zong kha tha tein an kan piah piak i kan active dan hi tampi a kan bawmh rua tiah ka ruah. Sub committee tete hi pakua in kan i then. Music sub committee kan nei. Din einak kong a tuaktantu sub committee kan nei. Prayer sub committee kan nei. Bible study group sub committee kan nei. Decoration sub committee kan nei. I khati tete khan kan tuah i tahchunhnak ah tuchun bantuk ah hin rawl ei a hau kha bantuk kha nang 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 ti chairman le secretary rethei lengmang i fial si ti lo khan rawl lei ṭuanvo latu kha minung 15 minung pahra hrawng kha an um i hodah ai manh lai ti anmah committee ti khan i ceih hei ti bantuk khan kan kal tikah khin an i tel khawhnak khi a tam cio tiah ka ruah. Cun mi cheukhat cu hla a thiam lo bakmi kha cu biakinn a rat duhnak hnga ding ca hla in cun a si kho bak lo. Phundang in a rian kan fial a hau. Le khakha nu pawl hi kanmah le Pathian nih a kan pekmi pahrang hoih cio in kan i hman thiam ah khin Khrihfabu zong ah hin a cawlcangmi nu hi kan hong ṭhahnem deuh rua ti khi ka ruat. Cucu nan Khrihfabu caah a work ve a si ahcun tiah kan share hna. Kha phungthluk bia dal 30 le dal khat kan rel lai a tanglei ah. Siangpahrang kan zapi tein kan rel lai mu. Masa siangpahrang Lemuel bia a nu nih a cawnpiakmi. Nangmah cu ka dawtmi ka fapa, ka thlacamnak lehnak in ka hmuhmi ka fapa na si. Zeidah kan chimh lai? Na thazaang cu nu sinah va pe hlah. Siangpahrang a hrawktu hna kha va kom hna hlah. Maw Lemuel, siangpahrang nih cun zu din awk a si lo. Uktu bawi hna caah cun zureu hi din awk a si lo. Annih nih an din tikah upadi kha an philh i harnak a ingmi hna nih an hmuh awk hnga thil a simi kha zeirel loin an um. A lung a dong cang i ngaihchia lungrethei in a ummi kha zu cu pe hna u. Ding hna sehlaw an sifahnak kha i philh hna seh. An harnak kha hngal ti loin um hna seh. A chim kho lomi kha chimpiak hna. Bawmtu a ngei lomi kha humhak hna. Annih cu an bia chimpiak hna law an caah a dingmi biaceihtu va si ko. Sifakmi le retheimi kha dirkamh hna. Kan i lawm. Khatiang kha si rih seh. Next page. Oh, pardon. Sorry, keimah nih keimah kut ah a ummi si. Phungthluk bia 30 le dal khat caang khat in caang 30 le caang khat khi kan zoh lai i hi ah hin Baibal ca chungah a hlei in Biakam Hlun hi Nawlbia cauk tiin ṭhenmi a um. Tuanbia cauk tiin ṭhenmi a um. Fimnak cauk tiah ṭhenmi a um. Profet cauk tiah ṭhenmi a um. A tlangpi in phunli in kan ṭhen. Kan i chingchiah te ko. Biakam Hlun kan rel tikah a tlangpi in phunli in kan ṭhen. Nawlbia cauk cu Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy a hmasa bik cauk panga kha nawlbia cauk ti a si. Cun tuanbia cauk cu siangpahrang ukhat uk hnih, siangpahrang kan chim tikah siangpahrang kuat khat kan ti lai lo mu. Kan i palh lengmang. Khrihfa upa zong nih an i palh lengmang. Nu upa zong nih kan i palh lengmang. Chanrelnak kuat khat kuat hnih a um lo. Zei ruangah dah Timote cu kuat khat kuat hnih tiah kan auh tiah cun cakuat a si. Chanrelnak cu cakuat a si lo. Siangpahrang cauk zong cakuat a si lo. Kan rel tikah siangpahrang cauk ukhatnak, ukhnihnak tiin kan rel. Khan ha pawl kha tuanbia a kan chimtu cauk an si. Le hlei in hi wisdom literature tiah timi fimnak kong a kan cawnpiaktu, nuncan ziaza a kan cawnpiaktu cauk hi zeidah an si tiah cun Salm, phungthluk bia, phungchimtu, cun zeidah um? Job, Salm, phungthluk bia, phungchimtu, ṭahnak hla. Khana pawl kha wisdom literature timi fimthiamnak kong a kan cawnpiaktu an si. Hi hna pawl nih hin Pathian cu cucu a si, khakha a si timi nakin a hlei in phungthluk bia nih Pathian a sinak timi nakin minung le Pathian karah pehtlaihnak a ṭhat khawhnak hnga dingah a hlei in an kan cawnpiak. Pathian cu thumkomh Pathian a si timi bantuk pawl kha an chim tuk lem lai lo. Sihmanhsehlaw annih nih an kan cawnpiakmi cu a thiangmi Pathian kan biak tikah zeitindah kan um awk a si. Cu Pathian he pehtlaihnak ṭha te a neimi cu a minung hawi he an i pehtlaih tikah zeitindah a um awk a si timi kha i pehtlaihnak relationship timi hi a kan cawnpiak ngaingaimi an si. Cucaah cun kan tuah khawh cio ahcun a ṭha ngaimi cu kan fale hna nih Baibal ca a dang an rel khawh lo zongah khan hi wisdom literature timi cauk pawl hi relter ahcun fimnak ngaingai si. Nifatin nunnak caah mi a cawnpiaktu a si i cu lakah cun tutan i kan zoh dingmi hi phungthluk bia cauk A tlangpi in zeidah ai tinh tiah cun Bawipa hruainak tangah Pathian tinhmi ning tein nun kha kan rel ta lai. A tlangpi in kan rel lai hmunkhat te ah. A tlangpi in phungthluk bia cauk nih aa tinhmi cu nun. Living responsibility under God. Ṭuanvo a neimi minung si kha si. Cucu mah duh ning in a si maw tiah cun si hlah. Pathian hruainak tangah Pathian nih ṭuanvo pekmi minung kan sinak kha i hngalh in kan ṭuanvo te kha i theih le i hngalh kha phungthluk bia nih hin a hlei in a kan cawnpiakmi a si a ti. Hihi a ṭialtu cu James Lambert ti si i Lutheran Seminary ah Biakam Hlun siangcachim 1978 in 1982 tiang a rak ṭuanmi pa nih a ṭialmi cauk chungin lakmi a si. Tinhmi ngei tein vawlei cungah nun kan ti tikah kha kei cu cawnpiaknak paohpaoh ah hin cun keimah lawng ṭuanvo ka nei lo, ṭuanvo nan nei ve. Zaangfah tein Jesse nu nih van ka bawm ta selaw mi pakhat in van kan auh piak ta. Zeidah tinhmi ngei tein vawlei cungah na nun hnawhchan nai tinhmi zeidah a si? Rak kan chim ta seh. Lian Cung Thang nu. Jesse nu tissue ka duh. Bible na zoh lai lo, nangmah nai tinhmi te vawlei cung i na nun hnawhchan. Vawlei cungah Pathian nih a rak ka nuntermi hi zei ruang te ah hin dah a si tiah na ruah? Bawipa sunparnak langhternak ding caah. Cuti si ahcun which way hei ti usih law ti mirang in zei bantuk in dah Bawipa sunparnak langhter ding ka rian a si tiah nai ruah? Thank you. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u ti khi si. Le Bawipa a lawmhtertu thil kawl ti ah khin cu a tampi a tampi ti cun chung ten ka van duhmi cu zum lo te nih an tuahmi bantuk zong khin tuah lo cu kho cun sorry a cang te ka van A poi lo. Ummi si zong khan tel lo tuah lo zumtu kan sinak kha Bawipa a duh Bawipa a lawmhtertu thil tu kha kan kawl ding a si. Zum lotu hna bantukin kan um ding zong si lo. Bawipa a lawmhtertu thil tu kha kan kawl ding a si timi te khi. Kan i lawm tuk, kan kut kan bengh lai. Kha kan mino hna chungin ka fa nangmah seh. Zeidah Bawipa nih hi vawlei ah an nunter hnawhchan a si tiah? How do you understand what is your life purpose? Na nunnak i nai tinhmi. Siama Lucy zaangfah tein rak ka chim ta. Kan zapi tein kan na kan share na zumhnak kha si ko na dirhmun. How do I understand Yes. God's purpose for me in life? Mhm. A chim ka nu lian cung nih chim bantuk amah sunparnak ca si ko. Amah sunparnak langhter dingah Bawipa nih hi vawlei ah hin a ka chia tiah na ruah ti ko. Kan i lawm tuk Siama Rosi. Kha minung tampi zei ruangah dah kan nun ti a ruat lomi tampi kan um. Zei ruangah dah Bawipa nih hi vawlei ah hin a kan nunter ti a ruat lomi tampi kan um. Laimi minung tampi cu kan tho i kan rian ah kan kal, kan rak ṭin, rawl kan chuang, dawr ah kan kal, dawr kan va kan nun khi khi bak khi si. American Laimi tampi mu. Ca American kan um ruang hin automatically in kan fim bak fawn lo. A cheukhat cu kan hrut chinchin. Nan duh le tazar ka cuai ti ko khoi ka dah kan hruhnak na theih tiah. Mi he kan i pehtlai ti lo. Thang tangka bawipa nih a kan thluachuah deuh i thongkua thonghra nei mi paoh cu kan i uah. Kanmah lo khin zeihmanh a cang kho lo ding bantukin bia kan chim. Khrihfabu zongah kan lal. Serving timi nakin khan lordship kan hawl, bawi ṭuan duhnak kan hawl, position kan hawl. Kha bantuk kha a tam tuk. Cucaah cun kan i ruah setset dingah phungthluk bia nih ai tinhmi cu na nunnak hi Bawipa nih vawlei cungah an chiah tikah tinhmi a nei. Tinhmi ngei loin na nun sual ahcun nihin thawk in cu nun cu a hmaan lomi si. Tinhmi na ngeih lo ahcun American rat na caah zeihmanh santlai lo. Tinhmi na ngeih lo ahcun Bawipa nih an ser hnawhchanmi na theih lo ahcun na nung rih lo tinak si, nun nai thok rih lo tinak si. Tinhmi zeidah a si ti kha. Cu ahcun kanmah duhmi i tinh kha si loin living responsibly under God. Under God a um hau mu. Pathian tangah, Pathian hruainak tangah. Cu Pathian hruainak tang i a si lo i kanmah duhning paoh i nun a si ahcun khakha cu nun hmaan lo a si fawn. Cucu phungthluk bia nih hin a hlei in a kan cawnpiak tikah ai tinhmi a si. Zeitindah ka si? Pathian ṭihzah in nun. Pathian cu ṭihzah dingmi Pathian a si tiah kan ti tikah ṭih timi le ṭihzah timi ai lo lo. A bawinu nih explanation van pe ta seh, van, van hrilhfiah ta seh. Na ṭihmi le na ṭihzahmi zeidah ai dan? Na thinlung ah zeidah ai dannak si? Nan i tel cio tikah khan thazaang kan la cio cu ti. Ṭih timi cu khi zei kan ti lai? Therphan hei ti ko sining ṭih hei ti bantuk ti ko. Tikhin ka ruah. Ṭihzah timi cu mi upat dawtnak in mi zoh mi upat tangdor kan ti kha ma. Kan i lawm tuk. Kan kut kan bengh hna lai. Kan i lawm. Ṭih timi cu dawtnak a um lo. Na huat ruangah na ṭih khawh. A ka thah sual lai ti na phan ruangah na ṭih khawh. Sihmanhsehlaw ṭihzah kan ti tikah hin kan caah khin sullam a nei tukmi thil a tuahtu si caah silo sile kan dawt tukmi a si caah kan ṭihzah. Cucaah cun Efesa dal ruk chungah a kan cawnpiak tikah nupi le hna nan vale kha va ṭih hna u law an tangah i dor u law vale hna nih khan na nupi cu Khrih nih Khrihfabu a dawt i Khrihfabu caah a lu a pek bantukin na dawt lai a timi khi kan ṭhen lengmang minung tampi nih. Cawnpiaktu tampi zong nih an kan cawnpiak tikah nupi le an kan fialmi cu na va tangah i dor, i tangah i dor ti kha a si. Dawtnak a um lo i tangdor timi nun cu zei he khin dah ai lawh tiah cun ṭih he ai lo. Cucu a si awk si lo. A ngaingai cu na dawt hnu ahcun tangdor khi chim hau loin a ra. Vale zong nih nupi le an dawt hna ahcun dawt ṭung i tangdor lo a ngah lo. An i dor ve, an i dor ve. Cun Pathian kan biakmi Pathian hi ṭih a nun tuk caah dan a kan tat lai caah kan biak timi si loin kan ṭihzah kan upat. A mirang in not to be afraid of but to honor and respect. Kan upat, kan ṭihzah. Pathian he aa tlakmi upatnak pek, tangdor tein Pathian i hngatchan nun kha Pathian ṭihzah timi hi a kan cawnpiakmi si. Bible ca nih mu, Bible ca nih a kan cawnpiakmi Pathian ṭihzah timi cu. Cu kong he pehtlai in Zeiruang ah dah biakinn kan rat tikah thiang tein kan i hruk? Zeidah a sullam si? Pathian kan ṭihzah. Laitlang ah missionary a rak ṭuanmi Dr. East nih a chim an timi cu ka ngeihmi lakah a thiang bikmi a ṭha bikmi he biakinn chung ka ra a ti. Zeiruangah kai dawhnak langhter ding caah si loin ka biakmi ka Pathian cu ka upat tuk caah ka pum hrimhrim in ka neihmi lakah a ṭha bikmi ka pek a ti. Cucu biakinn kan rat tikah hin kan si awk a si. Kan thil ṭha kan piahnak ti si loin Bawipa kan dawt tuk caah Bawipa cu ka thil neihmi vialte lakah a ṭha bikmi he thangṭhat ah khan kai lungsi, ka di a riam. Cu lawng si loin Bawipa cu ka neihmi dihlak zei ruangah dah online in pumh a ngah ko, zei ruangah dah nan rat? Bawipa nih a lang in an tlanh lo. A lang in a kan tlanh lo Pathian nih hin a fapa hrimhrim dakaw kan ca rak pek cu vawlei ah. Cucaah cun cu tluk i a kan dawtu kan Pathian caah cun maw a lang lawng in Pathian kan hei biak hnga. Chawva ṭhenhra ṭhenkhat zong kan pek tikah zei ruangah dah biakinn chung te theng i rak pek hi kei cu kai lunghmuih bik tiah cun keimah ka kut te nih ka putmi ka ca a nunnak dihlak a siangtu a fapa pakhat te hmanh a ui lotu caah a ka pekmi thluachuah vialte chungin cheuhra cheukhat keimah hrimhrim nih ka kut tein a hmai ah ka ap. Bawipa nangmah phaisa kan pek hi ka cohlang ko ti thlacamnak te he ka apmi a sunglawi tuk. I Pathian ṭihzah upat timi hi zei ruangah dah sau nawn in kan chim tiah cun khi a phung men in kan tuah tuk. Atu ah popular culture hin zeidah a cang ṭhan tiah cun a hlei in American mino nih an uarmi cu Bible cawnnak discussion an uar ngai nain a hmunhma hi zei ah an rel ti lo. Biakinn chung chuah hi zei ah an rel ti lo. Coffee shop ah an i ching. An ceihmi cu a ṭha tuk ee, Pathian bia an ceih. Sihmanhsehlaw kan pum hrimhrim hi offer your body as a living sacrifice tiah Rome 12 ah kan timi na pum hrimhrim hi a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin Pathian ca i pe timi kan nganh. Pathian he kan i pehtlaihnak cu biakinn chung lo zongah a ngah lo maw a ngah ko. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah kan rat ve tiah cun Bawipa a pum a simi ah kan i pehnak a si. Biakinn chung i kan rat tikah keimah bantuk mi santlai lo te ka zumhnak hin nangmah bantuk hi thazaang na va la ve ko i nangmah i na zumhnak na phuanmi ruangah hin keimah bantuk zong nih thazaang kai lak. Cun Bawipa a ṭhatnak hi cunglei le tanglei pehtlaihnak lawng si loin a sirlei le a sirlei pehtlaihnak a um tik lawng ah hin a tlamtling chinchin. Cucaah cun kan tha thu hlah usih. A lang in Pathian biak hi i tim peng hlah usih. Bawipa nih a kan tlanhnak hi a lang in a si lo. Kan ṭihzah caah, kan upat caah Pathian cu kan nunnak ah a ṭha bikmi kan caan hrimhrim, kan pum hrimhrim kan pek awk a si. Kha hi tiang ah hin sui noi duhmi um maw? Khi dictionary ka si lo, a zapi tein nan chimmi kan leh khawh hna lai ka ti lo. Nan ruahnak kha nan chim ve tikah thazaang kan la lai. Nan pommi kha nan chim ve tikah midang caah thazaang a si. Cucaah cun sui nuai ka ti tikah hin discussion kha mu hitin kei cu ka hmuh ning si, hitin kei cu ka hmuh ning si ti bantuk tete kha nan rak chim ve tawn lai khi request tuah kan duh hna. Culo cun one way teaching cu zakhat chungah 20% lawng a tang ti si. Nanmah lei nih nan holh ve nan chim ve tikah khin zakhat chungah cu hmanh cu zakhat a tang lai lo. 60 hrawng hmanh hi a thluak ṭhami sinah tang lai. Zapi cu 40, 50 hrawng a tang ko cu. Kha ca khan nan chim ve lai mu. Hi tiang ah ka lungtling lo timi le silo sile ah hi cu si deuh lo timi chim nan duhmi um maw? Cuti sa cun bia kan hal hna lai. Moses kha khoika tlang ah dah Pathian nih a auh i an i ton kha? Zeitindah cuka cun Pathian he an i ton i zeidah an tuah? Zeitin e nan ralchia tuk ah? A hmasa bik kha khoika tlang thla si? Ha, zanlei ah kan hal ṭhan hna lai, ingsa i chia u. Zeidah a ti Pathian nih? Na kiden i phoih a ti si ko lo maw? Zeicahdah kiden a phoihter kha? Hmun thiang a si. Tlang cu hmun thiang tiah kan ruat maw? Kan ruat lo. Sihmanhsehlaw a theology a kan cawnpiak duhmi zeidah a si? Bawipa he kan i tonnak hmun hi hmun thiang a si. Bawipa he kan i tonnak hmun cu na rianṭuannak a si zongah khan hmun thiang a si ko. Kha Samaria minu le Bawi Jesuh Khrih an i tong. Khoika thawngṭha nih dah a ṭial? Johan, kai lawm tuk. Khatiang nan chim khawh kha za a hmeng an kan hal ti hna lai lo. Johan nih a ṭial. Zeitindah ti kha Bawi Jesuh Khrih nih an i chawnh tikah khan zeitindah ti? Judah mi nih khoika dah Pathian nan biak tiah Samaria nu nih a ti. Jerusalem ah Pathian nan biak a ti. Sinain Samaria pawl nih khoika dah Pathian an biak ve? Tlang si ko kha G nai thok. Carmel cu si deuh lo. Gerizim. Gerizim tlang kha a thiang tiah an ruah i Pathian an thangṭhatnak si ve. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih an bia an i chawnh tikah mi nih Pathian cu thlarau le biatak in an biak caan a phan te lai. Hlan lio ahcun Pathian minung na si khawh nakhnga ding caah Judah mi na si ahcun khoika thengtheng ah dah na kal a herh? Jerusalem ah na kal a hau. Pathian cu an rak hmuh ning kha Pathian ai thlen ruangah si loin mi nih an lung rak fianmi Pathian kha Jerusalem biakinn chung lawngah a ummi Pathian a si. Cucaah cun dakaw Judah miphun thla an cam tikah salanta nih thla an cam tikah khoika lei hoih in dah thla an cam ti si kha Jerusalem hoih in a ruang cu Pathian cu Jerusalem biakinn pi lawngah an rak khumh cu. An rak khumh caah cuka chung i rat a hau. Cuka chung i a rami lawnglawng kha Pathian minung an si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih le Samaria minu an i ton tikah Jesuh Khrih nih mi nih Pathian cu thlarau le biatak in an biak caan a phan te lai. Hika tlang lawng hi a thiang, hika hmun lawng ah a um timi hi a si lo dakaw ee. Bawipa he kan i tonnak hmun hi Bawipa kan biaknak hmun biakinn a si. Hmun thiang a si. Chim duhmi cu zarhpi ni cu a thiang tiah kan ti i Pathian ṭihzah upatnak he ṭha tein kan ra i biadawh kan chim i biaṭha kan chim i biakinn chungah kan i tong. Sihmanhsehlaw kan caah zarhpi ni te lawng hi Pathian ni a si ahcun niruk chungah duh paoh um fawi tuk. Niruk chung kha a keimah ka caan ti a fawi tuk. Cucaah Bawipa a ṭihmi nun ti ah hin Bawipa he ai tongmi nu, Bawipa he ai tongmi pa i a nunnak ah cun a ni nih bia chim lo, a hmunhma nih bia chim lo. Every day is Sunday. Bawipa ni a si zungzal ko. Na dawt taktak ahcun Mother's Day ni kum khat chungah nikhat te lawng nu le upat te dawt kha a fawi tuk. Sinain nu a daw taktak mi ca cun every day is Mother Day. Kha hika hin Hannibal timi pa nih phungthluk bia cauk hi a tlangpi in phun nga style panga in an ṭial a ti. Hihi cu knowledge sawsawh ah si ko mu. A pakhatnak style cu tuanbia style in ṭialmi a si ee a ti. A pahnihnak cu bianabia he i kawp in ṭialmi a si ti. Phungthluk bia nutlok ciar kong kha zeitindah chim cu? Zeitindah kan ti kha? Ruah a zutmi inn um he ai lo a ti. Kha bantukin tuanbia style in mu ṭialmi an um a ti. A pathumnak cu hngalh harmi phungthluk bia. Hngalh harmi phungthluk bia an um ve ti. Cu lakah cun hihi ai tel. Tuchun i kan zoh dingmi hi ai tel. A fawimi a lo nain a fawi lomi Baibal cacang a si. A palinak cu tahchunhnak phun in ṭialmi phungthluk bia. Zeitin a ti? Bawipa ṭih cu fimnak hramthawknak a si. Tahchunhnak a pekmi cu Bawipa kha ṭih law na fim lai ti si ko. Cun a phun nganak cu didactical tiah an ti i biaknak ah thinlung put nuncan ziaza lei in cawnpiaknak le ṭhanchonak phun phungthluk bia tambik a tam bik a um a ti. Miphun a lianhngantertu cu zei a si ti? Dinnak a si. Cucu dinnak nun kha kan biaknak ah a herh zia. kan miphun a cawisangtu zong a si zia kha bantuk pawl in cawnpiak a si tiah hi pa nih hin phungthluk bia cauk hi a ngan pa zeizat tiang dah um cu 31 tiang voikhat cu an ti Khrihfabu pakhat ah an pastor pa nih khan thawngṭha bia a chim a chim i a dih lai te ah khan kha hmaizarh cu Mark a ngan 17 chung kan chim lai a ngan 17 chung kha rak rel cio tiah a ti hna ti si. Hmaizarh cu an rak ra i zumtu pawl cu an rak chuak i hodah Mark a ngan 17 cu a rak rel tiah khan kut a thlirter hna ti si. A cheu nih an thlir an ti. Mark hi a ngan zeizat A ngan zeizat tiang 16 kan i lawm tuk. Min ṭhat lak cu a duh ngai nain a rak rel bak lo ti kha fiang. Cucaah cun caan tampi hi Farasi kan i ti lengmang nain Farasi le phungbia, phungbia cawnpiaktu saya pawl an zia ṭhat lo ning kan chim lengmang nain Farasi lungput te a neimi kan tam tuk ve. Kan theih lomi zong kha ka thei lo ti kan duh lo. Kan thiam lomi zong kha ka thiam lo ti kan duh lo. Zu a dingmi, zu nih a suaimi, zu sal ah a tangmi tete hi Khrihfabu ah hin nan nei cio ko lai, kan nei cio hna i a hlei in an hrang ah hin caan pek hi kan vai zuam cio. Bawmh awk a ṭha bak lo tiah ka ruah tawnmi hna cu ai phehmi Pathian dawtnak thawngin aw siamah Bawipa ṭha tuk le ka thlah khawh lomi bak hi Bawipa nih a ka thlahter ko ti zu haw he bak in chim ahcun a ti awk bak um ti lo. Kan zumhnak zongah hin kanmah le kanmah hi kan i thlen bak ahcun Pathian zong nih a kan bawm kho ti lai lo tiah ka ruah. A thuk tukmi, a ngan tukmi Pathian, minung thluak menmen nih theih thlu awk a ṭha lomi Pathian zong theih thlu kan i tim a caan caan ah. Cu kan theih thlu lawng ah cun kanmah le kanmah hi ah born again tama kan i ruat. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah nakin tampi biaknak lei upadi ah a rak cawng i a thiammi pa Nikodemu kha Jesuh Khrih kha zan bak ah a va fuh ve kha mu Nikodemu nih a halmi cu zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai ti a hal cu Phungbia cawnpiaktu sayapi khi Sanhedrin bak i minung 72 an chiahnak hna biaceih atu chan holh i kan chim ahcun Supreme Court i a ummi judge tluk i a lian nganmi khi an si mu USC ning kan chim ahcun cu pa nih cun takaw zungzal nunnak hmuh ding kha ai fiang lo sinain nangmah le keimah bantukin ai thup lo a ning a zak lo chun ah kal loin zan ah a va kal kha A ruang a si khomi cu a pawngkam mi nih an nihsawh lai zong phang si lo theih lo. Zungzal hmuh nunnak hmuh dingah Bawipa zeidah ka tuah lai tiah va hal cu. Kan fian lo kan i theih ko na i kan chim lo tikah hin thil a rit. Kan theih lo kan i hngalh i kan chim tikah hin kan thil a zaang. Cucun a ngaingai ti ahcun Bawipa nih a kan khamh, Bawipa nih a thisen a pek i kan nunnak a kan tlanh ti ceuceu kan i theihmi kan i fianmi khi a si ko nang le kei kan fianmi cu. Pathian sining khi hi biakinn khatpi khi va si sehlaw kan nang le kei kan theihmi cu deh pakhat te ai dehmi tluk ceu khi kan theih. Cucu kan i cohlan ding a si. Kan i pom hlawm ding a si ko. Vei, caan caan ah ninghngal tukmi Khrihfa kan um tawn i amah Bawi Jesuh Khrih hmanh nih zeitik ah dah ti ka thei lo a timi a rak kir ṭhannak ding caan ṭih cia i a chim khomi zong kan um. A chim ngammi zong kan um. Hi caan bak hi a si timi zong kan um. Bawi Jesuh Khrih hmanh nih keimah zong nih ka thei lo, vancungmi zong nih an thei lo, vawlei cungah ahohmanh nih an thei lo, Pa lawnglawng nih a theih a timi. Cu tiang theih i tim hlah usih. Pathian nih hin minung kan theih tawk te hi a kan theihtermi khi kan si. Kan theih tawk chung te tu ah hin ka tlam a tling lo ko Bawipa ti kan i theih zungzal le tlamtling lomi ka si, theih a hau chinchin mi ka si, cawn a hau chinchin mi ka si ti kan i theih hi Khrihfa zumtu kan sinak ah puitling nun kan nei deuhdeuh, kan zei si lo kan i theih deuhdeuh hi a si ko. Pathian caah calendar suai piak hna hlah usih. Pathian a rak ṭum ṭhan te tik kha caan a va dih te khi va si ko seh law caan dong tikah Pathian a ṭum lai ti kan chim tawnmi zong ha hmaan lomi si. Zeiruangah caan cu Pathian nih a ukmi si cu. Caan nih Pathian a uk lo. Caan a dongh caah khan Jesuh Khrih a rak ṭum lai lo. Pathian nih caan a dong i a ti tik tu kha caan a dih caan khi si te ko lai. Kan zumhnak ah hin tampi mi tlamtling lo kan sinak, a chambaumi kan sinak, very limited kan sinak kha kan i theih lengmang lo ahcun caan caan ah Pathian hna kan lawh caan a tampi tawn. Kanmah duhning in Bawipa a cohlangmi paoh kha vancung ah kuat. Kanmah duhning le kan pomning deuh in Bawipa a cohlang lomi paoh kha hell ah paih. Judah mi he phungbia cawnpiaktu he kan i lawh caan hi a rak tam tuk. Kha ka bia sau, a dang ah kan kal lai. Phungthluk bia cauk nih a kan cawnpiak rihmi cu hawikom le innpa ṭha si a herh ning kong a kan cawnpiak. A Bible cu kan rel ti lo mu. Hawikom ṭha a herh lomi kan um maw? Um hlah. Hawikom ṭha kan herh ngai nain kan chambaumi cu midang ca hawikom ṭha si kan philh. Kanmah kan ngaihchiat caan ahcun ya hi nu hi pa nih hin a ka hnemh hnga lo tiah mi kan hlam tuk nain a ngaihchiat caan ah a hnemtu ve ding ka si maw ti kan i kan i philh lengmang. A hlei in American ah caan kan i pe kho lo, caan pek a har tuk. Intentionally in kan tuah lo ahcun hawikom ṭha si a fawi lo. Bawipa nih siter a kan duhmi zong a si. Kha inn pa ṭha Thantlang ah khin Thantlang a ṭhangmi ka si caah mu Thantlang ah khin Kawl pawl nih an rak kan ti tawnmi cu kum khat voi khat Kawl vuak nan hmang tiah an kan ti. Kan khua le kan ram te ah a rak pemmi khi dawkaw kan nihsawh hna le an miphun sinak ruangah kan rak vuak ve tawn hna cu. Caan tampi ah mu anmah cu kan caah miṭha si hna seh inn paṭha si hna seh ti kan duh nain kanmah dawkaw inn paṭha si kan i tim lo cu. Kan rak vuak tawn hna. Zeilo zong ka bia zong an rak phuah phah cu Kawl pawl nih tahnit takha pawl lu la bama zei zei zeitin an rak ti Thantlang nih khin Kawl vuak an rak hman tuk tikah khin American zong ah zoh ulaw refugee IOM bag te kan rak i put i airport i kan rak phak khat la relrel tete an duh kan rak nun ve lo ning kha mu. Mirang holh kan thiam fawn lo. Kan rim rih, a va um rih. Nain an rak kan cohlan cu, an rak kan don cu, an chung an kan khumh cu. Asinain Laimi tampi American ah kan um i American ṭhatnak cu kan ei, kan ding, kan tep nain hi ram caah zeidah ka tuah ve lai ti ai timmi kan tlawm tuk. Ṭhek zongah kan hlen hna. Ṭhek pek ding zong kan thuh. Bawipa nih thlaw kan chuah i sipuai tama tampi an um. A tingting in phaisa ngahmi kan tampi cang. Kha bantuk i American a rak ummi mirum hna nih an rak pek lengmangmi ṭhek in khan dawkaw an ram hi an ser cu. Atu highway khi zoh u law, hi tluk highway khi khuaruahhar bak in a ṭha cu mu. Hi an rak ser lio ah hin zeitluk in dah an rak tem hnga ti ka ruat. Zeitluk in dah ṭhek an rak tan ve hna hnga ti ka ruat. Kannih cu highway an ser dih hnu, an ram a ṭhat dih hnu ah kan rai. Bawipa thluachuah kan dong tuk kan ti. Motor kan mongh pah in thlalang ong kan van thuk. Kan cil kan chak cu. Hnawm hna kan hei hlot men cu. Inn paṭha kan si lo. Inn paṭha si kan i zuam lo. Phungthluk bia nih hihi a kan cawnpiak duhmi si bak lo. Inn paṭha si i zuam ve hau. Cu hlei in thluachuah a kan pek i Pathian nih inn le lo tete kan hong caw. Laimi kan umnak sang paoh paoh ah kan inn hmai mei on kan siang hoi lo. Nan si ve sual ahcun ka ngaithiam u. Cun vai remh cang u phone in. A dih hlei lai lo. Nan duh si le LED light khi va hmang u law va vang u. Rem awk dawkaw kan ṭhat lo cu. Zei ruangah dah light an tuah, van ding an tuah? Mifir kut chungin kan luat nakhnga. Kanmah innpa chakthlang kan i chawhvah tikah khua ṭha te kan hmuh khawh nakhnga. Laimi innpa pathum hrawng kan van i tlar ahcun cu lam cu a mui dih cang. Inn paṭha kan si lo ning kha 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 hmanh khan a lang. Cun khoi donation an tuah an tuah i American kan rak phak ka te ah thil kan rak i cawk biknak cu Goodwill te hna a si. Salvation Army te hna thil kan rak i cawk hna. Cu ahcun Pathian i thlua van kan chuah i thil kan van i nei i kan hman cawk ti lomi kha hnawmpung chungah kan hei hlonh men. Midang caah tiah donate va tuah ve kha hmanh kha kan siang lo, kan thei lo. Cucaah cun hi zawn tete hi chim ding tampi a um. Kanmah nih cun inn paṭha sin i um cu kan duh nain zei ruangah dah Laimi nih kan va fuh deuhdeuh hna poah Mirang nih an kan ṭhial tak lengmang. Remawk a ṭha lomi tete siuhsiauh tete kan tuahmi a tam tuk. Kha tete kha phungthluk bia nih cun nan i remh hau kan ti. Hawikom ṭha na herh, nangmah zong kha midang caah hawikom ṭha si i zuam. Inn paṭha pawngah um na duh bantukin nangmah pakhat zong kha midang caah inn paṭha ka si maw ti kha i zoh zungzal ti hi a kan cawnpiakmi si. Nifatin kan nunnak ah kan innpa chakthlang caah cucu kan philh lo awk a biapi ngai rua tiah ka ruah. Pathian cu zeizong vialte sertu a sinak a kan cawnpiak i pehtlaitu zong a si. Mission, missionary, a pakhatnak missionary vawleicung vawleicung ti nakin universe ah hei ti usih law ti hi ah hin ahodah a si tiah nan ruah? Kha nan ruahnak van chim mu mino lei seh. The first missionary hodah si? Zeitin eh? Missionary a pakhatnak cu Pathian Jesuh Khrih vulei i a rak chuah hlan deuh in Pathian a si. Zei ruangah sernak tuanbia kan zoh tikah Pathian nih a ser hna i ṭha tein a chiah hna si lo maw? An ei i an sual i cu tikah an tlau. An tlau tikah va um ko hna seh tiah ti bak lo. Pathian nih a kawl ṭhan hna kha. Adam, Adam tiah Pathian nih a kawl ṭhan. Cucaah cun Pathian hi zeizong vialte a ser lawng si loin pehtlaitu a si. Hi kong ah hin zei he dah an tahchunh tawn tiah cun Pathian cu Nazi company nih a sermi Nazi, Nazi sertu company Nazi serthiamtu pa bantuk a si lo an ti. Nazi sertu pa nih cun Rolex ma si a man fak bikmi cu kei Nazi hi kai khih bal lo le ka thei lo. Mikhi an ser an ser an ser i market ah an chiah hnu cu a cawtu a ho na si an in thei ti lo. Khoika ca na hman zawn kher ti lo. Zei ruangah an rian a dih. Si ko lo maw? An ser an chuah an rian a dih. Telephone zong si ko cu. An ser an ser i warranty. America nih huat lai bak ti ka ruahmi cu warranty. A rawh hlan deuh vak tiang khi warranty an pek. Van lak zongah khi chung khi cu a rawk lo kum thum hrawng te. A washow set te hna kan cawk zong kum thum tiang hrawng lawng warranty an ti cu mu. A rawh khi cu kum nga hrawng a va rawk cu. Le an ser an ser i washing machine zong dryer ti bantuk zong Apple zong an kan zorh. kan cawk i a rawh tikah a sertu pa ziah hitin a um ne va ti khawh si ti lo. Kan remh duh ahcun kanmah nih phaisa kan liam hau. An i tel ti lo. Ho nih dah a cawk, ho nih dah zeitindah hman ti zong kha an kan hlathlai ti lo. Sinain Pathian cu khuaruahhar simi cu a kan ser i a kan chiah. Sihmanhsehlaw zeitindah an nun, zeitindah an si a kan pehtlai peng tu a si. The first missionary hi minung kan si lo Pathian dawh si cu. Pathian nih dawh a kan kawl hmasa cu. Cu a kan kawl ca cun dawkaw a fapa Jesuh Khrih tiang zong a von thlah i misual kan caah a nunnak a pek cu. Cu rian cu dawkaw Paul nih a ṭial ning ahcun pehtlai in ṭuan u tiah a kan fial cu. Kan ca i a thimi pa kong midang zong an theih ve nakhnga va chim ding rian kha a kan fial tiah a ti. Cucu phungthluk bia nih hin a kan cawnpiak chihmi cu Pathian cu sertu a si. A ser tikah top tiah a chia tami Pathian a si lo. A sermi kha a pehtlai pengmi dawtnak in a zoh pengmi Pathian a si ti kha a kan cawnpiak. Kan zapi tein kan dir ta lai. A ngan pathum a hme 19. Phungthluk bia a ngan pathum a hme 19 kan dir bu tein kan van rel ta lai. 19 in 20 tiang kha si ko seh mu. Kha kan rel lai kan hmuh ahcun Bawipa nih fimnak in vawlei kha a rak dirh, hngalhthiamnak in van kha a hmunhter hna. A thiamnak thawngin tithuk hna cu an i ser i khuadawm nih tap kha kai lawm. Thank you. Kan ṭhu lai. Kan ṭhut tuk ahcun kan thi a khal dih sual la. Kan dir pah lai, kan ṭhu pah lai, a herh ahcun kan lam pah lai mu. Kan fale nih action an kan piahpi pah lai. Sertu Pathian, pehtlaitu Pathian a sinak fiang tein a langhter. A cauk min ka van philh sual i rak ka ngaithiam law. Cu cauk a ṭialtu pa cu scientist pa a si. Midang scientist nih cun khuaruahhar a simi cu vawlei fimnak an kawl, an kawl, an kawl, an kawl tikah Pathian a um lo tiah minung tampi nih an chuahpi cu theory cu. Sinain cu scientist pa nih cun science a zoh deuh, a zoh deuh, a zoh deuh tikah tahchunhnak ah atom tete an i fonh tikah molecule chuak a ti. Cu atom tete a hme tete cu a um lo ahcun molecule chuak kho lo ti. Sihmanhsehlaw science nih cun cu atom ai fonh tikah molecule a chuak ti cu a tuak khawh nain cu atom cu khoika in dah a rat ti hi a proof kho lo ti. Cucaah cun natural resource Pathian nih a fimnak hi science nih a tuah khawhmi cu ee a ti. Pathian nih a rak chiah ciami a fimnak kha hlathlai i pehtonh i ser ceu khi a si tiah ti cu. Anih cu science fimnak a cawng a cawng a cawng i Khrihfa ah ai thlengmi pa a si. Zei ruangah tiah cun vawlei hi sertu, control tu a neih lo ahcun a um kho lo ti kha ai fiang. Khakha Pathian nih ai langhnak, Pathian nih ai khi zei kan ti la, a sermi minung hna a kan hmuhsak rak mu. Hlan lio ahcun veilo zong um lo cu aw, helicopter te hna zong um lo cu aw. Vanlawng in rak kal zong a um lo cu mu. Vanlawng in kal a si te lai ti zong an rak ruat kho men lai lo cu, an rak ruat kho lai lo cu. Sihmanhsehlaw Pathian nih a rak ser ah hin cu fimnak vialte le hngalh khawhnak le tuaktan ding lehla ding vialte cu vawlei ah hin a rak chiah cia dih cang. Duhsah duhsah te tu in minung nih cu Pathian nih a chiah cia dihmi cu an von hmuh i an von ser i an von tuah i kan hmanmi tu khi rak si. Pathian cu hruaitu le zohkhenhtu a sinak zong hika hin a kan cawnpiak. Hruaitu kan ti tikah hruaitu nei lo in nun hi ṭih a nung taktakmi si. A hlei in chungkhar kan nunnak ah mu. Nifatin chungkhar kan nunnak ah. A kan hruaitu pakhatkhat an um lo ahcun cucu ṭih a nung taktakmi si. Cu hruaitu ahcun ahodah kan i chiah awk si tiah a kan cawnpiak ti ahcun phungthluk bia nih hin Pathian chungkhar a kan hruaitu a si ti kha kan i chiah hrimhrim ding a si a ti. Cun lunglawmhnak nun Pathian pekmi fimnak nih lunglawmhnak nun a chuahpi. Wisdom is given by God. It is under God's control. Pathian nih a control mi si. Lunglawmh nun kan timi hi Bawipa nih a kan pekmi fimnak in a chuakmi si ti kha phungthluk bia nih a kan cawnpiakmi a si a ti. Cu lawng si loin nunnak ah zeidah a kan chimh rih tiah cun humble i tangdor nun a kan cawnpiak. Kha kan van rel ta rih lai dal ruk 16 in 19. Kha kan hmuh ahcun kan rel lai. Bawipa nih a huatmi thil paruk a um, a fihmi thil pasarih an um. Phorhlawtnak mit, Ṭhatlonak lei i khulrang in a tlimi ke, lih a chim lengmangmi tette le u le nau karlak i remlonak thlaici a tuhtu. A huatmi lakah hin a fihmi pasarih a huatmi pakhatnak cu zeidah a si ti cun phorhlawtnak bak kha si. Pathian nih a duh lomi ah phorhlawtnak ai tel mu. Zei ruangah phorhlawtnak ah hin mit a hman? Mi zei ruangah dah si hnga? Zei ruangah dah phorhlawtnak ah hin mit a hman? Hika lei i a ṭhumi kan nu le chungah Jesse nu na duhmi van kan van kan thim piak ta. Bawicar nu zaangfah tein na hmai a rak chuak ta. Zei ruangah dah Pathian nih a duh lo, phorhlawt hi a duh lo? A duh lo zongah cun zei ruangah dah hi kan phungthluk bia hin ka tu hi a chim deuhmi si cu mu. Sinain zei ruangah dah phorhlawtnak mit a ti hnga? Na palh zongah na sung lai lo mu. Nan pa nih an dawt thotho fawn. Ṭhatlonak in mi a zohtu ta si ko lai. Ṭhatlonak in mi na zoh ruangah ti lo cu phorhlawtnak mit a timi khi zeitindah kan mit nih ai phorhlawt? Nangmah na fian ning te kha si ko. A hmaan bik timi zong um kho lomi biahalnak si i a palh bak timi zong um kho lomi biahalnak si cu zeitin na phit poah na awng awng hngat pek ciami si. Atu ka chimmi cu ka si ko. Atu na chimmi kha ka philh. Ṭhatlonak lei in kan zohmi hna. Ṭhatlonak lei in thil kan zoh tawn caah hodah bawmh a duh kan i lawm. Kan kut kan bengh piak lai. Bawi Cer nu te ko. Kan i lawm tuk. Eh, siseh, a bawinu. Porhlawtnak mit ti si lo mei porhlawtnak mit timi cu kan mit nih hin zeizong vialte a hmutu si tikah kanmah le kanmah kan ṭhatnak le kan thilpual kan fenh ai maw kan i dawhnak le ti porhlawtnak kha kan mit in kan zoh hnu ah khan a chuakmi si caah khan porhlawtnak mit tiah tahchunh rua tak rua. Thank you. Kan i lawm. Kan kut kan bengh piak hna lai. Mino lei in zei ruang ah dah porhlawtnak ah mit a hman? Kan ngaih lomi kha ngaihchin kan duhmi thil kha kan thil a si lomi pi kha hakauh kan hakauh tuk ruang khan ngaih ve kan duh. Kanmah nih khan maw kan phak lo tawk kha. Kan i lawm. Zei nih dah thil a kan hmuhter hmasa bik? Mit nih. Sikaloma mit nih a hmuhmi kha a hnu ah thluak ah van kuat i a donghnak i a chimtu zeidah a si? ka kan thinlung ah a hei kuat ta ti. Cucaah cun mi hi sualnak a kan phakpi tawntu a pakhatnak innka a si lengmang. Cucaah cun a si rua lai tiah kan ruah. Nan ruah ve. Nan ruahmi kha kai hrawm. Cun phungthluk bia nih a kan cawnpiak pengmi cu a rummi nunnak silo sile thluachuakmi nun timi hi phorhlawtnak a um lo ti hi si. Phorhlawt lo timi hi teh kha phorhlawt lamkal le phor phorhlawt lo lamkal in van kal ta hna usih. Lamkalnak hin teh phorhlawt le phorhlawt lo a lang kho maw? Lang kho. Tahchunhnak ah ai phorhlaw lomi lamkal hi hi kha kha ai phorhlaw lomi lamkal kan ti hnga. Hiti pawl i van zoh nawn i kut ṭang i arh nawn i kut i thui nawn ahcun phorhlawt lamkal a lo lai ti ko. Phorhlawt kan timi kan mit zong in a caancaan ah a lang kan tuah i kan thinlung ah a um i kan kaa zong nih kan chim tawnmi kan kut le kan ke zong nih a tuah tawnmi khi a si. I America nih kan fale sianginn kaimi pawl nih an huat ngaingaimi cu body language pakhat hmanh na kaa in na chim lo sinain na nihsawhnak kha na mit in na langhter na action in na piahmi kha an celh bak lo. Laimi kan hmang cu met timi khi nan theih tikah nu nih kan thiam bak. Asinain hika kan fale khi zoh hna hmanh u met an thiam ti lo. An thinlung a thiang tuk an duhmi khan kan chim an duh lomi khan chim. Mah bantuk i ai dawh lomi kan pumsa nih a langhtermi pawl in khin kan i phorhlawtnak hi caan tampi ah a lang. Kunkuru te a kalmi zong khi phorhlawt phunkhat a si kho cu. Mi nih ai tangdor tuk tiah rak ka ruat hna seh ti biachim zong in tangdan te nem te ti ṭungmi khi thinlung ah rak i phorhlawt khawh ngai si. Sinain phungthluk bia nih a kan cawnpiakmi tangdor nun timi cu zei ruangah dah kan i tangdor awk a si? Nang le kei cu Pathian serchommi minung menmen kan si caah a si. Phorhlawtnak ding kan nunnak ah a um lo caah khin a si. Na nun hi ai phorhlaw ngam ding na si lo hi ti khi a kan cawnpiak ko cu. Cucaah cun Pathian i Pathian ṭihzah bu in vulei ah ningcang tein ṭuanvo a neimi ka si ti i theih nun ah hin kan i kan herh ngaingaimi pakhat cu phorhlawtnak kaltak in ai tangdormi nun hi a si awk si ko. Voikhat cu hatah capo capo phorhlawt khi ka rak ṭial. Le tu Lian Do Dal nih khin thawngṭha chimnak ah hman tawn. Ka rak ṭialmi cu zei lio ah khan dah a si tiah cun American ram ram thumnak kal a von pawt ka te i phaisa an rak kuat hna i nu le pa a hlirh i ai hlirhmi pawl chan ka rak si. Ca ka ṭialmi cu seikuzin caṭial khi si ko. Voikhat cu inn pakhat ah khan nutung nu pakhat a va leng. Ai phorhlaw ngaimi nu inn ah rak si. A rak si i cu a len lio a ṭhut lio bak ahcun zu te kha an inn ah ra. Zu te kha an inn ah ra i oh ya zu a um ṭung tiah mileng nu nih cun a van ti tikah phorhlawt ding lawng te a rak bawhmi inntek nu nih khan hi zu hi dakaw a poi tuk cu. Naite i kan cawkmi ka fapa nih phaisa rak kan kuat i kan cawkmi ting thum ting li man kan motorcycle cung te hna a kai. Nizan ah cun kan TV a pheng phun kan cawk ka mi te hna khan a va kai. An neihmi vialte kha cu zu te cu a kaiter dih. Kan i phorhlawt duh ahcun a lam khi rak tam tuk. A lam khi rak tam tuk. Cun kan van i tangdanh rih le nangmah lawng hngan cu silole kanmah lawng hngan cu kan ti la. Kanmah lawng ngan tiah kan va chim lengmang le minung pahra hrawng hna va si. Ka kha ngai ngai cu Laimi hi ai tangdormi kan lo nan kan i tangdor nai sai lo. Kan i phorhlaw tuk. Kan langhtermi a tam ning khi kan langhtermi a tam ning khi tam deuh kan chim ṭhan te lai. Atu break caan si i minute 15 break kan la lai mu. Ai lawm. Kha siseh kan i lawm. Kan i dinh kha minute 28 si le 43 si le minute 15 tling cang. Siseh kan i lawm. Atu tu caan tiang Bawipa nih lam a kan hruai. Kan theih bal lomi tete kan nunnak ah Pathian nih kan siamah nu hmang in tampi a van kan theihter caah kan i lawm. Cun a hram thok i a van ti cang bantuk in nangmah le keimah nihin ni caan tiang kan nunnak Pathian nih a kan zuah man titmi ngei tein a nungmi si cio hna usih ti kha a thar in van in sawm ka duh hna. Voi tampi cu zeidah ka nunchan a si, zeidah nihin ni caan tiang ka nunmi hi zei ruangah dah a si ti hi kan i theih lo caan a tampi. Cu chung zongah kan nunnak Bawipa nih a kan pekmi kan nun a kan hlantu kan Pathian nih amah thangṭhatnak ding caah le hi vawlei kan nun chungah tinhmi nei bu tein a hmasa bik ah a pakhatnak ah Pathian duhnak, Pathian sunparnak pek, Pathian thangṭhatnak nun kan neih khawh nakhnga ding caah le a pahnihnak ah chungkhar kan si bantukin kan fanu le kan fapa le hna le kan innchungkhur khar caah tinhmi nei tein a nungmi kan si khawh nakhnga ding ca zongah tharin van sawm ka duh hna. Le atu cu kan pastor nu kan sawm ṭhan hna lai, kan zapi tein zapei beng bun kan van sawm ṭhan hna lai. Kai lawm. Atu ah phungthluk bia chungah a um ṭhanmi a dang pakhat a kan cawnpiakmi cu ṭhitumnak kong a si. Kha nupi pasal a nei ciami cu nan nei cang i ṭhitumnak cu zeidah a si? Kawl holh in Baphilo a pu shara le. Zeidah ṭhitumnak a si? A hnulei te a ṭhumi Biak Hnim pa, Bawi Hnim pa, Biak Hnim pa, zaangfah tein ṭhitumnak timi na lungfian ning zeidah a si? Keimah ka lung a fian ning cu Evi le Adam lio Evi le Adam chan in Adam lawng amah lawng a rak um khawh lo um ding kha Pathian nih a sian lo caah khan um har pheng a hnak ruh a lak a rak a rak lak piak ruangah mah kha kha atu kha ruangah khan a ṭhit umnak kha pa loin nu a um khawh lo caah nu lo zong khan pa um khawh lo caah khan cucu Pathian nih a ser hnawhchan a si i cucu kan i ṭhit um hnawhchan a si ko rua ti khan pumkhat sinak ding ca. Kan i lawm. Kha kan nu le lei in zeidah ṭhit umnak nai fian ning si? Pahnih an si ti lo, pakhat an si cang. Ka nau va neih lio ah hin kan pastor pa lehthahtu nih biachim rak i palh. Nihin thawk in ni pahnih cu pum khat an si ti lo, pum hnih an si cang. Ka nu kha hlan lio thinlung nei ve kan ti ca an i ṭhen te ko la ti khan a ruat. An na mei ṭha lo ti ka si. A rak ṭah tuk ning hi. Na tu tiang cu Pathian nih samhri hei sin han va ṭha ko la mu hei ti tumi. Zei ruangah dah ṭhitumnak hi a si? Cun aho le ho karah dah tuah a si? Ṭhitumnak timi cu pa le pa kar ah tuah phung si lo. Nu le nu kar zong ah tuah a si lo i nu le pa kar ah sermi a si. Si ko lo maw ti? Pakhat le pakhat ai bawmtu dingah umhar phen tiang lawng cu si lo. Umhar phen ahcun nupi le hnakin TV hman si deuh men la. Cun a pahnihnak cu tefa ngeih a kan fial. Tefa ngeih zongah hin Pathian thluachuah an si i kanmah ta an si lo. Mah kha kan theih a hau fawn. Cun zeidah a kan fial? Bawipa sunparnak caah nun a kan fial ko lo maw chungkhar? Hi Pathian nih atu le atu nupi na ṭhi lai, atu le atu va na nei lai ti a kan fial maw? Chan chungah voikhat tuah dingmi ṭhitumnak a si. Huam can tiang lawng i ṭhitumh ning si lo. Bia kan i kam tikah thihnak lawng nih kan ṭhen seh ti kan i kam ko lo maw? Thil dang nih kan ṭhen hlah seh tiah bia kan i kam nain pa dang ruang hna kan i ṭhen ko. Chaw le va ruang hna kan i ṭhen ko. Kap hnih nu le pa ruang hna kan i ṭhen ko. Sinain Pathian nih a sermi ṭhitumnak cu a hmunmi a si awk a si. Nu pakhat le pa pakhat kar lawngah a si awk a si i cu lawng si loin nupi le pasal kha na pum cheu a si cang caah kan pum cheu a si cang caah kanmah kan i dawt bantukin kan pum cheu kan dawt ve a hau ti kha hi ka phungthluk bia nih hin a kan chimhmi a si. Cun i ṭhitumnak kong he pehtlai khan tam deuh chim a herh si le kan nolh ṭhan te lai mu. Nihin ni ahcun bia kan i kammi khi kan i kam ni ca lawng ah kan ruah lengmang. Le tinṭan ah ka hal tawnmi hna cu zei ruangah dah mi ṭhitumnak ah nan kal tiah ka ti tawn hna. Cheu nih sa kan zawh. Sa zawh ti cu a min fak tuk. Ya sa cu nan inn zong ah um ve ko ṭung. Zei ruangah dah mi nupi ṭhit le va neih ah kan telpi tawn hna? Kan mi philh lengmang cu. Thil pahnih philh hlah usih ti ka duh. A pakhatnak kan kalmi cu an caah tette kan si. Tahchunhnak ah Kawlram ah ai ṭhi ummi kha an i ṭhit um lio va um ve law US ah an i auh tikah tette ka si ka um ve tiah ca na ṭial piak khawh hna. Biakamnak kan ser tikah nu le va hi Pathian hmai le mipi hmai ah dakaw biakamnak ser si cu Pathian hmai lawng ah si lo. Cucaah cun nupi ṭhit puai ah kal a herh. Thazaang pek lawng si lo, sa va zawh kha si lo, dress vai hruk kha si lo. Va kal hrimhrim kha a herhnak cu an tette ah an in sawmmi na si. Makhai theih ding. Cu lawng si loin a pahnihnak kan philh lengmangmi cu to renew your vow an ti. Nan pa he nan rak i ṭhit um lio i bia nan rak i kammi kha nupi ṭhitu tlangval pa le monu bia an von i kam tikah nangmah biakamnak kha nai thar chuah ve lai. Kei zong cu lio ah cun bia ka rak i kam. Nihin ni tiang Bawipa nih lam na ka hruai. Bawipa kai lawm. Na biakamnak thar chuah caan kha si. Cucaah cun ṭhitumnak, ṭhitumh puaikal timi hna a sawsawh si lo. Rawl va ei sawsawh si lo. Mi caah tette na si i nangmah na puai, nangmah lio ah va na neihmi rededication a si. Na pum nai ap ṭhan caan a si ti khi kan philh lo ah a ṭha ngai tiah ka ruah. Cun hika hin nu le pa ṭihzah upat nun fale kha an neihnak hnga dingah phungthluk bia nih tampi a kan cawnpiak si ko lo maw? Sayate ṭihzah ding zong a kan cawnpiak, upat ding zong a kan cawnpiak. Sayate chimhmi ngaih ding zong a kan cawnpiak i nu le pa ṭihzah upat cu chansaunak a si. Ram chungah chan saupi nunnak a si ti te hna kha kan cawnpiak. Kan fale nan rel ding ah le nan baihat ding Bible caah cun phungthluk bia he ṭha taktakmi a si. Kha Nu cu zei he dah tahchunh fawn tiah cun fimnak timi Sophia timi Greek biafang le Hebrew holh in hokmah timi hin a hman. Fimnak ca a ṭial poah ah she a ti zungzal. Pronouns a hman tikah mu. Nansa kan ti tawn khi hlah hlah cu cucu a si amah cu tiah amah nu cu tiah nansa i kan ṭial ahcun she tiah kan hman cu ti. Khi bantuk khin fimnak timi poah a ṭial tikah hin feminine a hman. Khi khi von lak ve ka duhmi cu nu le fimnak hi ai connect mi, ai ṭhen kho lomi, fimnak neih a herh bakmi nu kan sinak khi tampi a langhter. Cun rianṭuan fel a biapitnak zong phungthluk bia cauk chungah hin tampi a kan cawnpiak. Thathut lo ding, Zaangthupa kong zong a ṭialmi tampi a um. A tha thummi cu a duh lo. Khakha a kan cawnpiakmi a si. Phungthluk bia dal 30 le dal khat atun i kan relnak kha kan zoh cang lai i a hme pakhat in pali hi siangpahrang Lemuel tiah a min ai ṭial. A min sullam cu Pathian caah timi le Pathian a ṭihzahmi timi si. Von kau ṭhan ta hmanh u phungthluk bia 31 kha. A ngan pahnih a ngan 31 a hme pahnihnak kha nangmah cu ka dawtmi ka fapa ka thlacamnak lehnak i ka hmuhmi ka fapa na si a ti. A nu nih a fapa hi kan hrinmi na si a ti lo. Thla ka cammi Bawipa nih a ka leh i a ka pekmi a si tiah a ti. Khi fa neimi deuh kan tam tikah hin kan nunnak ah remind a kan tuahtu a si rua ka timi cu kan fale hi kanmah ta kan ruah lengmang mi hna an si lo. Bawipa nih a kan kentermi kan si. Bawipa nih a kan kentermi kan si. Cucaah hi nih a langhtermi cu hi phungthluk bia dal 30 le dal khat caang khat in caang linak ah kan hmuhmi hi a fapa kha zeitluk in dah a chuah hlan in Bawipa sinah a rak ap ti hi fiang tein kan hmuhmi si. Nangmah cu Pathian thluachuah ka donmi, Bawipa sinin ka hmuhmi a si tiah a ti. Hannah kha a tuanbia kan zoh lai. Hodah si cu? Samuel i a nu. A vapa kha ti a min hodah si cu? Elkanah. Elkanah nih khan nupi pa zeizat dah a neih kha? Pahnih. Penaniah le Hannah an si ko lo maw? Ahodah fa hring kho i ahodah a cingmi si kha? Hannah a cing. Penaniah cu fa nei kho. Cu ahcun Pathian biaknak dingah Shiloh ah kumkhat voikhat a vapa nih hin a kalpi hna. Kan chim cang bang khan Hebrew miphun cu Pathian a um ti an ruahnak hmun tiah khan Pathian an bia cu mu. Cucaah cun an umnak hmun in hin Shiloh hi nikhat leng nikhat leng lamkal khi si. Cucaah cun pious pious Christian cu an si lo i pious family kan ti khawh hna. Pathian a ṭihmi chungkhar, Pathian a duhmi chungkhar ti khawh an si. Kum khat voi khat Pathian biaknak ah khan a va kalpi hna i raithawinak an tuah. Cu tikah Hannah cu fa neih lo tikah Lai Bible ah cun zeitindah a ti tiah cun an covo cio kha pek hna. Sihmanhsehlaw Hannah cu fa a neih lo caah covo pakhat lawng a pek tiah ti cu mu. Sinain Mirang Bible na rel a si ahcun NIV te hna na rel a si ahcun Hannah a vapa nih amah cu pakhat lawng a si ko nain din ei ding an tuah tikah double portion a pek a ti. Double portion timi cu tam deuh a nupi pakhat nakin tam deuh kha a pek, a let hnih a pek ti khi si. Cucaah cun Elkanah nih hin a dawt taktak ti kha a fiang. Sihmanhsehlaw Hannah nih fa neih piak lo tikah a donghnak ah thla a cam i Bawipa nih a pek i na ka pek bak ahcun hnuk a tlah ri in nangmah rian a ṭuan lai tiah a ap bak ve, a pek bak ve. Kei ti duhmi cu kan fale hi Bawipa rian kan ṭuanter dih hna lai ti khi ka ti duhmi si lo. A nunnak kha Bawipa sin bak ah a ap. Muslim pawl khoika an kal hmanh ah zei ruangah dah Muslim hi an pianthar khawh lo le an biaknak an i thlen khawh lo tiah cun Muslim fa an hrin tikah hringtu a pa nih a falu cungah a tlaih i Allah nih Allah nih an sermi na si. Nangmah cu Allah hi na Pathian a si. Allah lawnglawng na biak lai ti hi nifatin an chim hna. Khrihfa kan i cawnpiaknak ah hin kan daithlang ngai cu mu. Ca hi nu hi siangpahrang Lemuel i a nu hi mi men lo a si ti kha langhter ka duhmi si. Fa a neihmi te hi Bawipa sinin ka hmuhmi a si ti kha a chimmi Pathian sinah a ap. Cun caang thumnak ah khan a timi cu na thazaang cu hika hin van langhter u sih law Lemuel hi ahodah a si ti siangpahrang Lemuel ti hi a um lo. Hodah a si tiah cun zumhnak pathum a um. Hihi cu nan knowledge ca sawsawh ah va chia ko u law mi cheukhat nih an timi cu Solomon siangpahrang pa hi a si lai tiah an ruah. Solomon siangpahrang a si ahcun hi Lemuel caah duhsaknak he a hme pakhat in pali tiang a cawnpiakmi hi a nu Bathsheba a si lai tiah an ruah. Lemuel hi a min hi Solomon nih a duh tukmi inn zuat saṭil chizawh te ma va si hnga si lo uico te ma va si hnga cu i min an sakmi khi a si ti si. Sinain a nu nih a fa a dawt tuk tikah dawtnak he cu amah nih a duh tukmi saram min te khan a rak kawh ti si. Cucaah cun a nu nih hika hin Solomon siangpahrang tiah ti loin min din in auh tawnnak min auhnak in Lemuel ka fapa tiah a tinak hi a si tiah ruahnak pakhat a um. Hihi a hmaan tiah ka chim lo hi mu ruahnak option si. Cu a pahnihnak cu a si kho ngai ti an ruah ṭhanmi cu Solomon nih Pathian sinah fimnak a rak hal taktak. Bawipa nih khan zeidah a chap chih kha fimnak a hal tikah rumnak a chap chih. Pathian nih a halmi cu a pek taktak khika khin kan hmuh khi siangpahrang ukkhatnak ah. Cucaah siangpahrang Lemuel timi lawng loin phungthluk bia cauk pi a ṭialtu zong hi siangpahrang Solomon a si ko tiah thiamsang tam deuh nih cun an zumh phungthluk bia cauk ṭialtu hi mu. Khakha cu knowledge ah va si seh a pahnihnak cu hodah a si lai ti an ruah tiah cun Lemuel timi min kan zoh hi aw tu lio hi a nu nih Lemuel a cahmi kha kan zoh lai caah Hezekiah siangpahrang pa hi a si lai tiah an ruah. Hezekiah siangpahrang pa cu Ahaz i a fapa a si i Judah siangpahrang minung pahleithum a pahleithumnak siangpahrang a ṭuanmi a si. A dingfel ngaimi siangpahrang a si i Judah miphun hna nih Baal biaknak an rak biak lio le biaknak lei ah an thurhhnawmh tuk lio caan ah remh ṭhannak a rak tuahtu pa a si. Siangpahrang kuat hnih si loin siangpahrang uk hnihnak 18 pali zoh ta hna usih. Rel a phu ko tiah ka ruah. Siangpahrang uk hnihnak dal 18 caang li. Kan hmu ma? Kan hmuh ahcun kan rel dih lai kan zapi tem mu. Khuahrum bo kha a hrawh hna i lungphun kha a chimh hna i Asherah kha a hau. Cun Moses nih a rak sermi darrul kha a den cikcek. Zeicahtiah Israel mi hna nih cu caan tiang cu zihmui kha an khangh-hnawh. Nehushtan tiah an ti. Amah nih Bawipa Israel Pathian aa bochan. Cucaah Judah siangpahrang vialte hna lakah amah hnu ah amah bantuk an um ti lo i amah hlan zongah amah bantuk an rak um lo. Hite hi kan lung a fian lai lo caah a tuanbia te ka chim ta lai mu. Nehushtan timi Pathian cu zeidah a si timi kha. Number nan rel tikah cun number a ngan 21 nan rel ahcun zeidah nan hmuh khawh tiah cun Israel mi pawl kha ti a um lo caah ramcar chung i an kal lio Moses an zai hnawh. Moses an zai hnawh tikah Pathian nih dan a tat hna. Dan a tat hna i dar rul a chuak. Sakalo maw? Dar rul a chuak ciammam i rul nih Israel miphun pawl kha an cuk hna i a cheu kha zeitindah an um cu? An zual hma tuk. Cu lio ah cun Moses nih Pathian sinah thla a cam i zeidah Pathian nih a chimmi si kha? Dar rul ser law phundang in rul zuk kha ser law zoh hna seh law a zohtu cu zei an ti? An dam lai. A zoh lomi cu an thi lai. Kha dar rul cu a ser taktak i an zoh. Tampi nih an zoh i an nung. A zoh lomi cu an thi ko. Minung phuai nih an um hi aw. A zohmi an nung i a zoh lomi an thi. Cu a zohmi chungah zumhnak pahnih ai ṭhen ṭhan. Cu zumhnak ai ṭhen ṭhanmi cu zeidah a si tiah cun mi ṭhenkhat nih cun hi dar rul nih hin pei nunnak a ka pek hi, hi dar rul nih hin pei damnak a ka pek hi an ti i cu dar rul cu an bia. Mi cheu nih cun Bawipa nih pei hi dar rul hi a hman i thlaw a chuah i damnak ka hmuh hi an ti i damnak an hmuh tikah Bawipa kha an thangṭhat chinchin. Cu kong he pehtlai cun von pehsoh ka duhmi tam, tampi a um. Nihin ni ah Pathian nih minung tampi a fanu a fapa a hmanmi hna an um. Thawngṭha bia an kan chimh a ṭha tuk. Na minung tampi nih cun Khrihfabu ah kan hong buaimi cu zeidah a si tiah cun a thawngṭha kha si loin a chimtu kha biak kan i tim. Cu ai timmi kan tam tukmi hi Israel mi hna nih Pathian nih dakaw hi dar rulpi hi zuk si ko hmanh selaw thlaw a chuah i a hman i amah kan zohnak thawng hin damnak kan hmuh tiah an ti bantuk khin zumtu tampi nih kan biakmi kan i palh. Ai palhmi kan um. Sau nawn in ka pial lai mu, a biapi tiah ka ruah. Kha zaangfahnak tein Korin kuat khat a ngan a ngan 12 a hme pariat a hme pariat in pahra kha kan van zoh ta lai. Korin kuat khat a ngan 12 a hme pariat in pahra a sau pah nain dir hna usih law rel ta hna usih mu. Thlarau nih cun Cu thlarau ṭhiamṭhiam nih cun pakhat cu zumhnak a pek i pakhat cu damter khawhnak ṭhawnnak a pek, pakhat cu khuaruahhar tuah khawhnak a pek, cun pakhat cu Pathian bia chimthiamnak a pek i pakhat cu thlarau sinin a rami laksawng a si maw si lo ti thleidan khawhnak a pek. Cun pakhat cu holh theih loin holh khawhnak kha a pek i pakhat cu cu holh theih loin chimmi leh khawhnak a pek. Hi thil vialte te a tuahtu hi thlarau pakhat a si. A duhning bantukin mi kha laksawng phun dangdang cio a pek hna. Kai lawm kan ṭhu lai. Thlarau nih a kan pekmi laksawng ai dang cio si ko lo maw? A cheukhat cu thawngṭha bia chim thiamnak a pek hna. Cheukhat cu hlasak thiamnak a pek hna. A hmaan. Hi ah hin ahohmanh nih ahohmanh nih ti hna khin cu thlarau nih cun nang cu Pathian na zumhnak a san deuh caah tahchunhnak ah Jesse nu nang cu nubu chairman na si deuh caah nangmah i biachim thiamnak laksawng na hmuhmi thiang thlarau laksawng hi a ngan deuh tiah a kan ti maw? Ti hlah. Ai tluk dih in a kan pek si ko lo maw? A kan petu thlarau cu pa zeizat dah si? Pakhat. Cucu Pathian sinin a rami thlarau nih a kan pek dih. Sihmanhsehlaw zumtu nih kan i thawh i category kan ṭhen. A ngan deuhmi thlarau laksawng kanmah nih kan thlir. A hme deuhmi thlarau laksawng tiah kan ruahmi a um. I kanmah bak nih min kan sak tawnmi hna cu ei thlarau mi le fa hna thawngṭha chim hi cu aw thlarau mi le fa na si ve lo ma nangmah zong thawngṭha chimtu pa lawng ma si Thawngṭha chimtu pa hi a chim cu a thiam ngai lai nain service ah nangmah bantukin midang ca rianṭuan a huam lo men lai. Pheh awk a ṭha lo. Thlacam kho ngaimi thlarau laksawng a nei men lai nain a tha thu ngai men lai. Thla kan cam khawh cu a ṭha. Thlacam nun kan ngeih cu a ṭha. Sihmanhsehlaw kanmah bantukin thla a cam kho lomi neknak a si ahcun cu thlarau laksawng cu a thurhnawmmi thlarau laksawng. Laimi Khrihfa lakah kan piahtana cu thlarau pakhat nih hihi ICBC biakinn zongah thawngṭha ka rak chim cang i the same of the, another of different kind le another of the same kind. Cucu tahchunhnak ah zeidah a si tiah cun thlarau tiah a kan cawnpiak tikah a hlei in ka chimmi cu Johan chung ta kha si i Johan nih hin Thiang Thlarau ka ratter lai tiah Jesuh Khrih nih a cawnpiak hna ti kong a chim tikah cu thlarau cu Pa sinin a rami si ve hi. Pathian another cu a si. The same si lo. Jesuh Khrih he the same si lo mu. Another but the same kind a si. Cucu zeidah tahchunhnak ka pek? Another but different kind ti si ahcun a dang a si ai lo ti si ahcun Samsung le iPhone an ṭuan khawhmi cu ai lo lai nain an i khat lo company dangdang an si. Sinan another of different kind ti si ahcun iPhone Apple in an chuahmi iPhone 14 veve an si. Ha, nan lungfiang maw? Cu thlarau cu Pathian nih a rak thlahmi, Pathian nih kan sinah a kan pekmi thlarau cu si cu. Cu phungchim thiamnak a petu thlarau nih cun nang zong midang ca i rianṭuan khawhnak an pek ve. An petu thlarau le anih a petu thlarau he ai khat. Cucaah ai khatmi cu zei ruangah dah anih cu thlarau mi fa nan ti, nannih cu thlarau mi fa nan i ti lo. Khuachia mi fa maw kan si? Kan i palh tawnmi mu Laimi nih kan i palh tawnmi hi thlarau ah kan nu le kan pa ti te hna kan hmanmi. Amah Bawi Jesuh Khrih hmanh nih thlarau ah nu le pa ka si ai ti lo. I nolh ka duhmi cu cu thlarau pakhat te bakin Pathian pakhat sinin a rami thlarau bakin khi a dang cio mi thlarau laksawng a kan pek cu a kan pekmi kha dawkaw kanmah nih kan ṭhen zau le tahchunhnak ah thlacam khomi thlarau laksawng a hmumi hna kha thawngṭha chim thiamnak thlarau laksawng a pekmi hna nakin a sang deuh ah kan va chiah. A sang deuh ah kan va chiah cu. A hlei in camping crusade kan tuah tikah cu i kan sawmmi hna hi a thlarau deuhmi ah kan ruah lengmang hna. Laksawng a petu cu thlarau pakhat a si. Nangmah in a tincomi na laksawng zong kha cu thlarau nih cun an pek ve mi a si, ai dang lo. Kanmah tu nih hin cu laksawng cio cu a niam a sang tiah thlei ṭhen hna hlah si. Cucu zei he dah kan i lawh tiah cun Israel miphun nih dawkaw Kanaan ram i an rak kal lio ah Nehushtan tiah an rak ti i cu rulpi Moses nih a rak tarpiakmi hna dar rulpi cu hipi nih hin pei damnak a kan pek cu tiah an von biak le Hezekiah siangpahrang pa chan tiang an biak cu. Khakha chim ka duhmi minung menmen hi zuktuh menmen hi damnak thazaang nei lo damter khawhnak ṭhawnnak zong nei lo a hmangtu cu hodah si Pathian thlarau a si Pathian ṭhawnnak a si. Sihmanhsehlaw zumtu a dikmi nih cun hi rul nih hin damnak a ka pekmi si lo. Hi rul hi Bawipa nih a hman caah an ti i Bawipa an thangṭhat cu. Sinain zumhnak a pialmi pawl nih cun cu zuk an tarmi pi cu damtertu ah an ruah i cu zuk pi cu an biak. Thawngṭha chimtu pa kha na biak awk a si lo, na Pathian a si lo. Cu thawngṭha chimtu pa a hmangtu Pathian kha na thangṭhat awk a si. Kan i palh lengmang. Thawngṭha chimtu ah kan buai. An thawngṭha ah buai u sih. An kan phurhmi thawngṭha hi zeidah a si ti hi zoh hna u sih. Hi ah hin Hezekiah siangpahrang pa nih remhnak a rak tuah i cu Nehushtan timi zukpi cu an biakinn tiang an rak chiah cu a rak hrawh dih i biakinn pi cu a rak thenh an ti. A tanglei ah kan relmi ah kan hmuhmi cu amah bantukin Judah siangpahrang mifel le miṭha le biaknak ah remhnak a tuahtu hohmanh an um ti lo an ti. Amah hlan zong an rak um lo i amah hnu zong an um ti lo ti si. Cu a pahnihnak i Lemuel a si kho hlah maw ti an ruahmi cu Hezekiah siangpahrang pa hi si. Nan ka zul kho maw? Kan, kan tlai kho maw? Ka chim duhmi kan tlaih khawh te ko. Lemuel hodah si ti kan kawl. Khanak ah khan hi pawl hi vei kan biaknak ah tlawmpal tete a dam rua lo tiah ka ruahmi ka van bet chih hna. A Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah hin a ngaingai ti ahcun Rom siangpahrang nih sau tuk a rak hrem hna, an rak thah hna. Lenglei i hremnak a um paoh ah zumhnak a ṭhawng. An that kho naisai hna lo. Khrihfa hi an ci mi an rak i zuam i a kum in a kum in kum tam tuk an rak hrem hna. Sihmanhsehlaw Khrihfa cu thih loin a karh leilei vuleipi ah an zaam i hremnak an ṭih ruangah hika hmun in khatlei an zaam i an zamnak ah Khrihfabu an va ser ṭhan lengmang. Khuaruahhar simi cu lenglei hremnak nih zeitik hmanh ah Khrihfabu a thah a that kho lo. Sinain Khrihfabu zei ruangah dah a thih tawn tiah cun kan i theih lomi atu nai bantuk i rul Pathian a hmangtu rul kha kan biak sual tikah khin kan i hngalh lo tein kan daithlang kan daithlang kan thi cu. Hi a hlei in American zongah kan thathutnak zong hin a kan thah te lai. Kan tangka duh zong nih hin kan Khrihfabu hi a kan thah te lai. Kha a donghnak ah cun Constantine chan ah a hung chuak i Pathian Jesuh Khrih ai phuang i ral a tei i Constantine nih Rome chung a ukmi ram vialte chung minung kha an duh zong duh lo zong Khrihfa a von ser dih hna. A von ser dih hna tikah zeidah a chuak ṭhan tiah cun a ṭuh Khrihfa an hong tam tuk cu. Pathian kha an thinlung taktak i cohlang ṭung loin cozah i favor pek duh ruangah maw Khrihfa an min cazin ṭial an si. Cu tikah a donghnak ah cun medieval age an ti chan lai chan a hung phak tikah zeidah a um tiah cun hremnak chan lio i a rak thimi hna martar pawl hmanthlak kha a pakhat ah cun philh lo dingah Bawipa ca hi tluk hin dah mu hi nu hi pa hi a rak thi ti an theih khawh nakhnga ding caah biakinn ah an rak tar hna. Nain chan lai chan medieval age a phak tikah cun aw hi nu hi pa hi maw Pathian caah hi tluk hin a rak i pen ti an upat hna an upat hna an ṭihzah hna i cu in cun an biak hna. Biak ah ai thleng. Biak ah ai thlen tikah church history kan zoh tikah Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah medieval age cu the darkest age tiah kawhmi a si. Chanlai Khrihfa hna cu a lenglei in hremnak a um lo zalong tein Pathian an bia kho nain a thurhnawm bik lio caan biaknak a thurhnawm bik lio caan a si. Nihin ni Laimi Khrihfa kan tuanbia hi i ṭial ve selaw zei ti khin dah an kan ṭial hnga ti ka ruat ngai cu. Thlarau laksawng ṭhen a hmangmi Khrihfabu Thlarau laksawng ah a cung le a tang in a dotdot in chiah a hmangmi Khrihfa Thlarau a co deuh e co lo deuh e thlarau minung e rau lo e tiah ṭhen a hmangmi Khrihfa Pathian hmanh nih a kan ṭhen ṭung lo. Ziah kan i ṭhen? Ziah hallelujah ti a au deuhmi paoh cu thlarau min kan pek lengmang hna. Hihi kan zumhnak ah a chunglei ral a si ve tiah ka ruah. Ka chim cang kha Khrihfabu tuanbia lenglei ral paohpaoh nih hin zeitik hmanh ah Khrihfa zumhnak a that bal lo. Chunglei in cawnpiaknak hmaan lo a luh tikah duhsah duhsah tein rungrul nih a ei i cu Khrihfabu cu a rawk ko. California ah kum thong in a dir cangmi thingkung ruahlopi in a thi. Thlichia nih hin a nun chungah voi zaleng ṭek nih a tlak. Thlichia zong mungdai zong nih a hranh. Nan cu vialte a rak khan khawh. Sihmanhsehlaw an von zoh tikah zeidah an hmuh tiah cun a hme tete rungrul nih khan rak ei ko cu. Cu rungrul bantuk cu khoika in dah ai thok? A leng in ra lo cu. A chung in hin ai thok lengmang. Cucaah ti le rawl, Pathian bia ti le rawl kan ei tikah hin kan eimi ti le rawl hi rungrul hna si mu ti kan ngiat lo ahcun na Houston tiah rul zuk a biami bantuk Khrihfa a phawpi lawng mi Khrihfa kan si sual lai ti ka phang. Voikhat cu nutung pakhat he bia kan i ruah. Ya Khrihfabu program ah nan rat lo ka ti. Ei Khrihfabu dang ah dakaw vai crusade um le thlarau mi sin bak i ka fapa kalpi lo cu ka ti le. Thlarau mi sinah ka kalpi a ti. Mah Khrihfabu i tuahmi program cu thlarau lo program. Mi Khrihfabu i tuahmi program cu thlarau program tiah min kan bunh. A hmaan maw? Cucu a si kho maw? Zarhkhat chung te thawngṭha bia chimtu dingah kan auhmi cu a thlarau tuk ee kan ti nain kan ṭah caan ah mitthli a kan tlakpitu, kan i lawmh caan ah a kut a kan benghpitu kan pawngte a um pengmi kan pastor te cu a thlarau tuk ee tiah kan hlorh bal hna lo. Hlorh ka duh ruangah a si lo. Sihmanhsehlaw thil kan hmuhmi cuai kan thlaimi hi ziah Pathian maw kan si thlarau laksawng ah a dotdot in kan ser kanmah nih. Hi sertu dingah Bawipa nih a kan ti ṭung lo. Ti kha nan ruah chih dingah ka duh. Kha. Cun a pathumnak i an ruahmi cu atu kan chimmi cu Lemuel kong a si. Siangpahrang Lemuel hi tuanbia a um taktakmi a si lai tiah an ruat lo. Mi hi tam deuh nih an zumhmi mu. An ruahmi cu siangpahrang pa pakhat khat i a nu nih nupi ṭha, nupi tling, minung tling, mipui tling tiah a hmuhmi kha Seikku hin pung phaw in mu nu pakhat thi nutling tiah a hmuhmi hi kan hmuhmi ai lo cio lai lo cu. Rak kan hal cio hna selaw kan hmuhmi ai lo cio lo cu. Hlan lio ahcun nutling ti an rak ruahmi hna kha zei bantuk dah an si kha? Kha van chim ta nan mit ku sual lai. Nan rian ṭuan re thei tuk ka theih. Ninga chung rian i ṭuan i ṭuan i nikhat te van i din i chun i tlak ṭhutter ti. Kha zei bantuk dah nutling tiah kan rak timi hna khan si kha. Yince ting muai taw meimah ti kawhmi cu a holh te zongah a yince lai. Meeting tik zongah a holh lai lo. Dai tein a ṭhu lai. Duhnung tein jin khi zei kan ti la leima tingmuih tingmuih nu ngian i a nungmi kha nupi ṭha tiah nu ṭha tiah rak ti an si mu. Sinain pa ṭha tiah kan timi hi zeidah an si? Pasal ṭha kan timi zeidah an si? Jesse nu nangmah chim tuah. Dir law hong kan chim ta. Pasal ṭha tiah kan community nih a timi. Pasal ṭha tiah kan ruahmi cu beilo khi mi bia zong a lat ngammi a fawinak chim ahcun A puarpahmi. Puarpahmi a dingfel a dingfelmi dinfelnak a ṭanhmi. Kan i lawm. Kha van ruat hmanh u ai dan khawh ning hi mu. Mi hi ka hin ka telh ko rua dah ka ti PowerPoint an hnu lei in ka ra ṭhan te lai. Nu ca i kan community nih seihku kan jinmi nu ṭha kan timi cu meeting chung hna dawkaw meeting kai ṭung ah holh hlah seh ti kan duh cu. Ya khua a ruat kho ve mi nih cun a ruahnak cu chim lai lo. Cun kha pa meeting an kai tikah dai te an um ai nu bang in ah ani meeting kai le kai lo khi ka khat zong holh lo kan ti hoi hna cu. Pa cu meeting chungah holh seh mi he zong i si selaw khi a phung ah kan ruah. Kan expectation hrimhrim kha ai dang cu. Nu cu a holh deuh ahcun pa ma ai rel hnga. Nu fafa nih an in hngal tuk tiah kan ti tawn hna. Le kan mitthlam in seiku kan jin tikah khin nu ṭha, pa ṭha tiah kan jinmi khi ai dang. Cu bantukin a taktak i a ummi si loin siangpahrang pa i a nu nih hin a fapa caah a tlingmi nu va si te seh tiah a nupi ca i seiku a jinmi kha chimmi a si ti kha a tam u nih an pommi si. Nan ka zul kho ma? Ka ran deuh sual si le rak ka si u. Ka fum tuk si le rak ka si fawn u mu. A hoset a si kan hngal lo nain nu le nih fale caah kan rel lai. Highlight ka tuahnak khi. A mother's anxiety, pious mother, the biblical illustrator nih a ṭialmi khi ka lungtling tuk. Khi cauk nih a langhtermi cu hi nih hin nu pakhat nih a fa ca i nupi ṭhi ṭha lo a va ṭhit ding a thinphanmi a nupi ruangah a vaivuan lai ti a phanmi a dawt tuknak ruang i langhtermi khi a si tiah Biblical Illustrator page 686 ah khin hmuh khawh a si. A fapa siangpahrang a ṭuan liomi caah ralrin peknak, forhfialnak le a fapa caah a duhmi phun nupi kong ṭialmi a si. Kha tuanbia a um taktakmi nu i a kong ti si loin mu a nu nih a dawt tukmi a fapa nih hi bantuk nupi hi va ngah te sehlaw va ṭhi te sehlaw a rianṭuannak zong a tlamtling tuk ko hnga ti a ruahmi khi an ṭialnak an ṭialmi a si ti kha kan lung a fiang. Siangpahrang pa i a nu nih siangpahrang Lemuel kha kan chim a hoset a si kan thei lo hi mu. Fapa ralrin a pekmi pathum a um. Cute cu kan zoh lai. A pakhatnak ah zeidah ralrin a pek tiah cun nu kong ah chungkhar leng ah nuamhnak kawl kha na tuah lai lo ti. Hihi pa ca lawng ah si lo, nu kan ca zong ah a biapi tukmi si hi mu. Na thazaang, na phaisa, na caan, na sining va hrawm in an caah hman lo ding a ti. Cucu a nu nih fim a chimhmi hi kan ca cio zong ah fimnak a si. Zeicahtiah zeicahdah chungkhar leng ah hin nuamhnak kan kawl ṭheo, a ruang kan kawl lai. Zeicahdah chungkhar leng ah pa tampi nih nu tampi nih nuamhnak kan kawl ṭheo. Pakhatnak, kan i pehtlaihnak a dam lo. A hmaan ko cucu. Hi ah hin ngeitu lungput in nupi le maw va le maw owner mindset a neimi tam tuk kan um. Violence vuakden ngeitu lungput ti na chungkhar na hruai ahcun na innchungkhar i a ummi minung vialte hi na ngeihmi thilri bantukin na hmuh hna. Kan lungput kan i remh ding a biapi tuk. Na va hi na ngeihmi minung a si lo. Na dawt ding le an dawtu ding, na ngaihthiam ding le ngaithiamtu ding ah Bawipa nih na pawngah chiahmi si. Cu bantukin vale zong nih ngeitu lungput in nang tham cu chaw kan manh i kan ṭhitmi na si. Na nu le na pa sinin kan cawkmi na si ti phun in nu nan kan ti i ngeitu i nan i chiah ahcun cu ngeitu nih zeidah a chuahpi vuakden khawh na si timi lungput. Kan ngeihmi thil cu kan duh ti lo ahcun kan hlonh cu. Kan duh ti lo ahcun thil le ri zong kan ah le kan thleh dih ko hna cu. Zei ruangah a ngeitu kan si. Sihmanhsehlaw minung hi i ngeih khawh a si lo chungkhar ah. ngeitu lungput in kan vale kan pehtlaih hna chung paoh cu kan chungkhar a dam hrimhrim lai lo. Ngeitu lungput in kan nupi le kan fale kan pehtlaih khawh hna chung paoh cu kan chungkhar a dam lai lo. Ngaingai ahcun Laimi nih kan i palh sual tawnmi cu kanmah cu thinhun caan kan nei. Kanmah cu kan thinhun caan ah khin hna kan hnawh hna hlah seh ti zong kan duh. Sinain kan fale hi a thinhung kho ve mi an si ti kan ruahpiak tawn hna lo. An thin a hung ve cu minung pe an si ve cu kalama an thinhun caan khi chance pe hna u. Khakha a dammi chungkhar kan ser tikah a biapi ngaingai mi si. Owner lungput nih cun a chuahpi mi cu violence i vuakdennak a chuahpi, overrule uktuknak a chuahpi. Zeitluk tiang dah kan i uk tawn? Zeitluk tiang dah kan i uk tawn? Ka khuaruah a har bak mi cu US kan rak phak ka hrawnghrang va le lawng motor an rak mawngh khawh lio hrawnghrang lahkhah tlawm tuk lio fang sarih fang riat hrawnghrang i rian rak ṭuan cu hmanh cu rian kha a ṭan si bak i rak i ṭan si hrawnghrang an pa rian ṭuan an pa motor mong an nu nih bank khat a tlaih. Atu kai si te ka ṭih tuk. Lampi ah highway ah kal lio hna motor ta si va ti selo zeitin dah tuah hnga? Kha ka motor dat si dih ka rawn lai. Fanghra man bak khan va rawn. Kan rak um cu lai mi ah mu kan rak um cu. Kha kha zeidah a tuah overrule a tuah cu. Cun hlan lio cu maw le zei e ti cu rak kal khawh kha rak har tuk cu mu kan rak phak ka lio hrawnghrang cu kha rian ṭuan ding ka si kan pa rian ka ṭuan lai i Salvation Army hrawnghrang tala Goodwill hrawnghrang tala bawngbi cawk ka hau keimah nih zulh ka timh le an pa nih tangka a pekmi ka zoh le kan kal lo ah ṭha ka ti ka letpi fanghram an in vai cawk ka ti. Fanghra a pek kutul ah bawngbi cawknak dingah. Cucu a lungput kha zeidah a si? A hawi le hmai ah ka nupi cu ka ta si ti lungput dawk a si cu. Ka nupi cu ka duh tawk in ka uk khawh timi lungput dawk si cu. Cu bantuk overrule i kan i ti chung paohpaoh cu chungkhar hi a nuam hrimhrim lai lo. Chungkhar i hmunh cu chim lo a lang hlat i zamtak bak kha an i zuam cio ko lai. Kan vale zong an zam lai, an ṭio lai, nupi le zong an ṭio lai, fale zong an ṭio dih lai. Hohmanh kan tang ti lai lo. Inn rian rinh tuk. Hihi zong hi Laimi kan piahtana si kan i pehtlaihnak ah. Rian kan ṭuan cio cio tikah Pakhat lawi le cangka hetchet rawl chuan i i tuai i pakhat telephone bak rak thai. Ṭhutdan cungah rak ih salam. Fair lo mi si. Vulei cungah aho nih dah rawl chuan cu nu nih ṭuan seh ti a um. Si ko lo maw? Kei cu ka chungkhar ah ka timi hna cu kut a neimi paoh rianṭuan ding kan si. Rawl a eimi paoh kan ei dingmi kan chuang lai. Cucu ka rule si. Ka rule si. Pakhat pakan a ṭawl ahcun pakhat nih cabuai a hnawh lai i pakhat nih beel a sim lai i pakhat nih inn a phiah lai. A eimi paohpaoh cu kan ṭuan a hau. Chungkhar ah thil phurhmi ai balance lo tuk ahcun relationship cu a dam ti lo cu, a nuam naisai ti lo cu. 90% hrawng nangmah nih phur law na celh lai lo cu, na poh kuai ko lai. Cucun kap hnih chungkhar rak i thlak tuk hi Laimi chungkhar tampi a buaitermi si. Buai tampi ka hmuh. A va he a sinpi lomi nu an um. I sik phung si ko ee. Ahohmanh ai si lomi chungkhar an um lo. An i si dih ko. An i si dih. Billy Graham vulei vancung vulei van hmuh nan duh ahcun kan inn chungah rak zoh u a timi pa hmanh a nupi he an i sik caan a tampi cu. Amah nih a chimmi um ko kha. Nang le kei te hna cu zeidah kan buai cio, nan buai cio, i elnak a um lengmang. Sinain nu tampi cu zeidah kan tuah tiah cun kan buai le cangka bakin kan buainak kha telephone in Laitlang ah kan hei vahpi, kan hei choipi, kan hei ṭhuatpi le nu le pa a hrut vemi nih cun rak i ṭhen ko u an von ti hna ai. Khua ruat setsai loin nu cheukhat nih ruahnak tlawm deuh mi nu cheukhat nih cun vei mu ka nu le ka pa zong nih aw na celh ti lo ahcun rak i ṭhen ko an ka ti le na nu le na pa cu an ra lai in hi na fale tete hi an in umpiak lai maw ka ti hna ka cu kan khuaruah mi tawn khi kap hnih chungkhar hi a herhnak tiang lawng thlaknak nawl i pek ding si. Nupi kan neih hnu, va kan neih hnu cu ahodah kan hawi ṭha bik a si tiah cun kan nupi le kan vale khan si ko. Ka nu zong a si awk si lo. Ka vanu zong a si awk si lo. Makha chance pek lo kha a ṭha. Kap hnih chungkhar thlakter tuk ahcun biate kha biapi ai chuah dih. Biapi kha a puak dih cang. A lang hrimhrim in cun Laimi nu le pa zong an lungfim a ṭha ka ti. Olsam ngai in rak i ṭhen ko. Ti hna hlah u. Thideng in phaisa an cahmi kha an fanu si hoi lai i donghnak ah cun stress ko cang. Fale zong zoh kho ti lo. Kha child protective service nih an lakpiak ko cang hna lai cu. Kha pawl kha pehtlaihnak a damter lo tu chungkhar ah hihi an si. Cucaah cun siangpahrang Lemuel i a nu nih cun na chungkhar lawngah nuamhnak kawl law phundang kan chim cun na taksa i na diriamhnak zong hi na nupi sin na va sin lawng in kawl law a leng ah nuamhnak va kawl hlah a ti tikah a leng i nuamhnak kan kawl lonak ding caah cun kan chungkhar a dam a hau pehtlaihnak a dam a hau ti kha langhter ka duhmi si. Cun chungkhar ah caan pek lo mah zalonnak lawng a ka sa ka huam cu te ti nupi le zeitluk in dah an re theih zong theih lo zanlei fatin ti zei tuah lo i a ka sa lawng te kal tak ahcun nuhmei maw ka si ngakṭah maw ka si ti ruah fawi te cang cu. Na bawlung cu va ei ko rawl rak hlam ti hlah rak ti fawi te cang cu. Khakha chungkhar i caan i pek lo. Nain a zungzal zong i va le kha khi vei lo bak i sit belh bang in ṭhutdan bak i sit belh belh chih i i umter ve zong kha caan caan ah kan luan tuk tawn Lai nu zong te khi pawl hi kan dam lonak a si rua tiah ka ruah. Cun phaisa lut chuak i lunghrinhmi atu CDM a pawt hnu le bang hi cu CDM tam nawn a neimi chungkhar cu va le hmai ai khap cio lo. Sihmanhsehlaw a thli te i phaisa tongh tham zeitik hmanh ah hman lo ding a biapi tuk. Na va cu na pum cheu a si ko. Kan chimh hna awk a si. A herh ning zong kan fianter hna awk a si i kanmah zong nih kan chungkhar tangka kuat a herh deuhmi an si ahcun kanmah nan kan chawnh hnakin kan vale chawn hna kan ti awk si. Vale chungkhar kha tangka a herh deuhmi an si ahcun vale chawnhnak in nupi le kha kan nu hi chawn u, amah hi chim u ti deuh ding a si. Ka siarem lo ngai tawnmi cu tihin kan hei ṭhu hna i a nu nih phone von chawnh i an pa zong um ko. Cu zat phaisa ka herh sizung kalnak ah an van ti. Ka rak in kuat lai. Kan nu le nih kan pa le nih hin kan vale hi kan upat ve hna dakaw kan chungkhar ah hin nawl an ngei ve dakaw ti te zong khi kan theihter lo cu. Kha ka nu cu ti si ahcun kan pa ka van chimh ta lai maw? Bia kan van i ceih te lai cun kan van in thanh ṭhan te lai ti khi a awm ngai cu. Mah le dawtmi nupi le chungkhar caah cun a siang lomi hohmanh an um lai lo an sian ko lai. Sian kanmah nih approach kan tuah dan kha khi fimkhur tein a nung lomi kan tam tuk. Ningcang loin a nung lomi kan tam tuk. Kha tete hi chungkhar a buaitertu le kan buai tawnnak le ṭhennak That ning cu next ah kan sa ṭhan te la tangmi kan ṭhu lai mu. Ka fanu te nih hin critic a ka tuah cu a kan tuah biakinn ah ka nu mi kha introduce nan tuah tik hna khan Mithar khi kan dirter tawn hna kha aw. Kan dir piak ta u ti lawng nan ti le ṭhu cang u nan ti hna. Mirang pawl cu ṭhu nan ti hna lo an dir peng sau tu an dir. Cu tu nai cu ṭhu kan ti ti hna lo le kha nan i laklawh dih rua dah ka ti. Phaisa lut chuak. Cun nuva sinak ah i nuamh lo, pehtlaihnak a nuamhter lo ngai tu hi nu le va sinak ah lung i khah lo hi a tampi. Kan chim duh bal lomi topic a si. Cawnpiaknak zong ah kan hrial, chim phung lo ah kan ruah. Sinain kan piahtana taktak cu hihi a chung in a rak si peng. Nuva ai ṭhenmi hi zakhat ah 90 ti bak in an ti hi. Research a tuahtu pawl nih mu mi zei ruang bik ah dah si tiah cun an ti. Nuva an sinak ah an lung an i tlinh lo ti si. Cun a hlei in pa nih nu kan sining an thei lo. Nu nih pa an sining kan thei lo. Khi tikah khin tampi hi ka van chim le nan nan mithmai bak hi tang lawng te nan zoh cang. Kan theih lomi khi kan piahtana si hlah seh ti ka duh. Nu cu a tlangpi in kan pum chungah hormone te pa zong si ko ai thleng ngaingai mi si ai thleng ngaingai ai thleng ngaingai mi chungah hin a hlei in zeidah a hong si tiah cun kan kum a hong upat deuhdeuh i kan thi a hong dih tikah khi duhnak timi desire kha a tlawm chin lengmang um kho ti lo. A um kho bak ti lo. Asinain pa timi cu an thih lai ti tiang zong ah desire neimi an si. Cu nan ka zum ma? Hong Kong ah sianginn kaimi ka si, MTH Hong Kong ah ka kai. Kei hi nu lei ka cawn caah ai zuarmi nu pawl interview tuah ding kha an kan fial cu kan sia te ne mu. An tam taktak. Nain kan background kan check ta. Kan kal hlan an sinah. Cucun interview kan va tuah hna i ai zuarmi nu ti an duh lo. Sex worker an i ti ven mah cu rianṭuanmi kan si ven ti. I ruahlo pi khin nu pakhat nih tuanbia ka theih bal lomi a kan chimhmi cu tarpa pakhat a um i sizung ah a thi cang lai tiah an lep mi a si. A fale nih an dawt tikah khan a fale cu meeting an tuah i an i pum i na thih hlan ah kan tuahpiak ta seh ti na duhmi rak kan chim zeidah a si tiah an ti. Diriam tein nuva sinak hman ta ka duh a ti ti si ko. Kei chim duhmi cu pa hi an thih cuahmah bu thlanmual an kal lai hmanh ah khin duhnak thinlung a neimi an si. Mah kha nu le pa kan sining kha a rak i dang tuk. A rak i dan tuk tikah kha tabawa kan sining kan i theihthiam lo tikah khin khi va le khi a hurmi hei lawhter peng. Cun caan hei pek khawh lo. Kha bantuk kha chungkhar ah hin a tam tuk. Tahchunhnak ah zan ah sinpi lo. Sinpi lo i a thaizing ah an tho. An nu nih a tuahpiak tawnmi lakphak a phio ko. Na lakphak thaw lo tuk cabuai cumh cang. A lakphak kha si lo cu a thinhunmi kha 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 si. Cu tikah an nu kha a thin tawi ve cang. A cu na duh cet le ka tuah lengmang mi pei si ko cu ti. An i si. Tahchunhnak ah an i ṭhen. Mipi nih kan theihmi cu an pa mi cu a sual tuk cu ai nupi le lakphak phio piakmi vei ka duh lo ti cuti buai hnawh cu ti tiang kha kan theih. Family zong nih khan cu pin kha an kan chim ti lo. Cucaah cun Laimi hi kan piahtana kan i phisin ah hin a puan pavar lawng kan theih, a puan pavar lawng kan phisin peng. Hi hi biapi a biapi chungkhar damnak ding caah mu. Cucun a hlei in hi nuva kong ah a di a riammi le a lung a tlingmi pa hi an thin a sau ti si. An zia zong a ṭha ti si cu. Originally in ziaṭhat timi khi cu a dang va um rih seh ti. Cucaah cun kan vale an thin hna a tawi tuk tikah khin kanmah maw hna si ma ti khi i zoh lengmang khi kan hau. I nu kha ka chim cang bantukin hormone changes a tam tuk. Upat lei ah cun huam lo chin thluahmah, der chin thluahmah a si. Khi tikah khin kan vale le an nun ko ṭung ahcun hihi ka rian a si ve ti kan ruah khawh khi a biapi ngaite. Cun caan kan pek zong a biapi ngaite. Cun Lainu kan mawh tawnnak cu a leng kan kal lai ah hin thianghlim tein kan um nain kan ih lai ah kan i thenh ti lo. Khi khi a biapi ngaite. Thianghlim tein duhnung tein hmuimer tein Nazi pariat chung hei ti ko sih kan i dinhnak dingah kan um ding kha biapi tuk. Khate ruangah khan innchungkhur kha relationship a dam lo tikah hin a leng ah nuamhnak kawl a si tawn. Kha cun a nu nih ralrin a pekmi cu na chungkhar leng ah nuamhnak kawl lo ding nu ṭhalo sinah i nuam hlah. Nu kan ca i kan chim si ahcun pa ṭhalo sinah vai nuam hlah. Na va sinah nuamhnak kawl. Na chungkhar ah hin i nuam ti khi si ko. A pahnihnak i ralrin a pekmi cu hawikom ṭhalo nangmah an hrawktu va kom hna hlah ti si. A hlei in mino ca hi a biapi taktakmi si. Pure spirit an nei tawn i a hawinu nih kuak a zuk si ahcun ngakchia an thinlung rengreng try duhnak an nei. Zeidah a lawh hnga? Cun zu an din zong khi rit hi zeidah a lawh hnga ti khi theih an duh. Curiosity a tam. Susan Chin Do Sik kan ti lai cu te kawl holh in theih hngalh duhnak thinlung a tam tikah khin khi khi tampi a nu nih lemual ralrinnak a pekmi cu hawikom ṭhalo zei bantuk dah hawikom ṭhalo cu an si kha pahnih pathum in rak ka bawm u zei bantuk dah hawikom ṭhalo tiah na ruahmi an si Pakhat kei ka chim la. Ṭhatlonak tuah tikah thlauh lo. Hmuh ko zongah chimh lo. Hawikom ṭhalo. Ṭha tuk a dang te. Van chim cio. Van chim cio. Mah zawn lawng ai ruatmi, midang an fahnak an temnak zong theih lem lomi. Nan hmu tawn ko lo ma? Cheukhat khi na va leng hnga le nai thawhmi cu na lungretheihnak kha a sinah va chim nai tim hnga. Sinain na va leng hnga le nazi pakhat hrawng na ṭhut tiangah na lungretheihnak chim caan na nei lo. Amah lungretheihnak kha rak in ronh. Le na thilrit na phurhmi 50 he na va kal i zakhat he na rak kir. Khikhi kan um cu. Khikhi kan um cu. Kha hawikom ṭhalo a phunphun in a ummi lakah Rehoboam nih a komhmi ai palhmi hi kan chim ta lai mu. Solomon siangpahrang pa tiang kha Judah Israel ti ṭhen loin ram khat in an um. Nain Rehoboam hi a fapa a si. A fapa nih a pa ram kha uk ding a si tikah a pa pennak lak ding a si tikah mipi nih request an tuah. Na pa nih hin a khun tam tuk tax tam tuk a rak kan pekter caah kan ba tuk. Cucaah cun hi a khun pawl hi na kan na zorter deuh lai tiah request an rak tuah cu. Cu tikah ruahnak a rak hal hna si ko lo maw? Upa deuh ruahnak a rak hal hna i upa deuh nih cun ah an chimmi ning te hin na zulh ah ṭha tiah an rak ti. Ngakchia deuh ruahnak a rak hal hna i ka pa nih fung in an tuk hna cun kei nih cun ṭhiṭhet fung kan tuk hna lai. Ka cian deuh lai ka pa hnakin tiah ruahnak an rak pek. Kha hawikom ṭhalo nih ruahnak ningcang loin an pekmi kha a lak tikah zeidah a cang? Cheu hnih ah ai cheu. Hi pa Solomon fapa Rehoboam san a tlaih lo ruangah hin an ram kha cheu hnih ah ai cheu i cheukhat cu Jeroboam timi pa nih a uk i cheukhat cu amah Rehoboam nih a uk. Ruahnak petu ṭhalo. Cun a pahnihnak ah David le Jonathan. Jonathan a pa kha ahodah si cu? Saul siangpahrang. David thah a timh ko maw? Sihmanhsehlaw a hawikom ṭha Jonathan nih a pa sinin a pa kut in David a hawi ṭha cu thi lo dingin a kham. Hawikom ṭha nih cun thihnak chung zong in an kan khamh taktak ko. Caan tampi ah mu. Kha a pathumnak hawikom ṭihnung Memucan hodah si? Kan thei tuk lo te ko. Esther cauk chungah Ahasuerus siangpahrang pa cu milian ngan a si i ramza le ram 20 le ram sarih Ethiopia in India tiang a ukmi pa a si ti si. Cu pa i a nupi cu ahodah a si? Vasti. Siangpahrang pa nih puai a tuah, a tuah, a tuah, a tuah i a cheu Bible, Mirang Bible ahcun, Lai Bible ahcun a bawi hna hmai ah rak chuak a ti ti lawng um. Sia a cheu Mirang Bible ahcun ai dawh tukmi a nupi kha a taksa pi he lawng naked in a bawi hmai ah ai dawhnak rak langhter tiah Ahasuerus nih hin request a tuah. Vasti nih cucu a duh lo. A duh lo tikah kha siangpahrang nu nih siangpahrang pa bia ai al. Zeitindah kan ti lai tiah a tlangbawi pawl a auh hna i ruahnak a hal hna. Kha hi siangpahrang pa zong hi a hrut meisei ka ti. Mah nupi le mah kar i a ummi piahtana kha a pakhatnak kha cun amah nih a phisin ta ding si. Si ko lo maw? Zei ruang ah dah ka sinah na chuah duh lo? Zeidah a ruang si? Na feeling kan fahtermi a um sual maw ti zong kha hal seh law ṭha tuk hnga. Mileng nan nei i nan va a hawi le an si i na rak chuah duh lo i na ehkhan duh lo ahcun a ruang a um kho cu. Nai man lo zongah kha rak ṭhu ta u law kei cu ka tuah ta lai hi ti zong ti ti lo i na chuah duh lo ahcun cu pa nih cun na va kha chiatnak peng a tuahpi ruangah na rem lo caah na chuah duh lo zong si kho. Si ko lo ma? Ahasuerus siangpahrang ah a poi taktak ti siangpahrang ding zongah ai tlak lo. A nupi feeling pakhat hmanh a hal lo. A ruang zong a hal lo i a tlangbawi sinah a family piahtana cu a chuahpi. A ngaingai tiah cun tlangbawi timi ruahnak petu pawl cu ram le an himnak kong ah ruahnak petu ding si cu mu. Cu ahcun Memucan mifim pa nih ruahnak a chuah. Zeidah a chuah tiah cun kha Vasti nih na hmai ah a chuak duh lo i nihin ah hin na ram i a ummi minung vialte nih Vasti siangpahrang nu nih a tuahmi an theih lai i cucaah cun na nupi cu siangpahrang nu sinak in ṭhawl ko a ti cu. Cu lawng si loin ruahnak a pek ṭhanmi cu na ukmi ram kip ah hin nu nih an vale cu upat hna seh tiin ca chuah law an holh cio in let hna seh law i kua dih hna seh. Siangpahrang Vasti nih siangpahrang pa bia a el ti na ram chung i na ukmi ram chung i minung nih an theih ahcun an vale kha zeihmanh an rel ti hna lai lo caah ca bakin chuah ti kha si ko. A ngaingai cu ruahnak petu kan timi hi chungkhar a kekkuai dingmi hmanh khi a hlumtu ding an si. Voikhat cu kan hawipa pastor pa ti capo capo in mu a si taktak mi zong cu si ko capo in chimh kan duh hna. Nuva khuakhat kha an sinpi lo i an pa nih ruahchannak nganpi he bawmh a hal i a vapa nih cun ai bochan tuk caah cu pastor pa cu ruahchannak he bawmh a hal. A nupi cu len piak dingah approach a tuah lengmang a tuah lengmang i an vai si. A va he an i sikmi nakin pastor pa he an vai sik chin tikah khan an i ṭeh kho ti lo. Appointment an i la kho lo. An i chawnh tikah Boss tuk in a ka ti ti bantuk khan an buai an vai si. Ruahnak petu ah an kan hal tikah hin chungkhar a rawkmi remhtu ah an kan ti tikah khin mi chungkhar a ṭhenter chinchin tu kan si sual tawn hi a poi tuk. Kha langhter ka duhmi si. Memukan zong ha a ngaingai cun a rawl a thlau cu. Siangpahrang pa hmanh nih khan ka nupi hi ka lungdong, ka bia a ngai lo, zei ah ka rel lo, nupi dang ka kawl piak u ti selaw kha siangpahrang pa tin si lo, na nupi hi cuti na si tiah a remh tonh tu ding khi an si nain an chungkhar a ṭhami kha a ṭhencheu dih hna. Cu lawng si loin a poi tuk rihmi cu nu vialte nih an vale kha zei an si zongah nan upat dih hna lai ti bakin ca in an chuah. Ca i chuah i upat hna u timi nih hin minung thinlung ah zeitin dah rian a ṭuan hnga tiah nan ruah? Ṭhatnak maw chuahpi hnga nan ti ṭhat lonak dah? Kha Grayson Chin Baptist Church pawl nan vale cu zei an si zongah si lo zongah nan upat dih hna lai i an tangah nan i dor dih lai tiah Reverend Edna nih ca chuah selaw hei phaw dih selaw cu nih cun chungkhar ah ṭhatnak a chuahter hnga tiah nan ruat maw? Ruat naisai hlah. Zei ruang ti cun i upat timi cu nunnak chung a chuakmi si. A lenglei in ti ti a rami si lo. A lenglei in a rami si lo. Khakha vialte hi hawikom ṭha, pawngkam ṭha a biapi tuk. Cun thintawimi mah zawn lawng ai ruatmi minung pawng ah khin um peng hmanh kum khat kum hnih na um ahcun nai ruat ve colh lai na si ve colh lai. Pawngkam nih hin a kan hrawh khawh cu a kan thlen khawh fawn. Cun fatherly love pa le dawtnak bantukin mi a kommi nu le dawtnak bantukin mi a dawmi sinah khan va um hmanh cu thinlung cu midang na pek ve kho hna lai. Hawikom i palh lo ding kha a nu nih a fapa cu a fial. A biapi tuk. Kan caan dih pah ti ko. Pathumnak a fialmi cu zu din lo ding. Kha khite khi rel ta usih. Phungthluk bia ngan pakul a hme pakhat zu hi khi ka ta khi si ko Bible cu chung ta si kan rel lai. Zu hi Khika khin zu nan pek hna lai tiah a ṭialmi cu zeidah a si cu a lung a dong i ngaihchiat lungretheihnak he a ummi kha va pe hna u ti. Cu hna pawl ca chikkhat te i an lungretheihnak a damnak hnga ca ding ah khin a ti. Zu rit lo ding zu kong hi next ah chun cu ei dih hnu in kan chim ṭhan te lai. Tucu kan chairperson sinah kan caan kan pek ṭhan. Chun tiang lam a kan hruaitu kan Pathian cungah kan i lawm. Nan zapi te cung zong kai lawm tuk.